qab thaum uas kob tsov rog ntawm txiv huab tais Nuj Toog thiab Tub Xob lawv nrog rau cov Suav liab tau xaus los mus, kuj yog hais tias ua rau cov Suav liab tuag coob kawg nkaus, tuag yuav luag tag, puv roob puv hav tshav ntws ua dej. Npluav rog no kuj yog ib npluav rog uas loj heev, thiab kuj ua rau cov Suav ris siab hlo, tsis muaj cuab kav yuav tuaj tawm tsam nrog Tub Xob lawv li lawm. Tiam sis Tub Xob lawv txawm yuav yog cov yeej tsov yeej rog los lawv kuj tau ib txoj kev ntshaus siab loj heev, vim lawv tau plam ib tug neeg tseem ceeb mus lawm. Tus ntawd ces txawm yog tub huab tais txiv nraug ntxiag uas yog txiv huab tais Nuj Toog tus tub ntag. Ces tom qab thaum txiv nraug ntxiag tuag tas thiab lawv muab coj los mus ua dab ua qhua, coj mus zais tiav tag ntawd, sawv daws kuj rov qab los mus nyob rau hauv zej hauv zos. Cov tub rog los kuj tau rov los mus cuag poj niam me nyuam zoo li qub dua. Lub teb lub chaw kuj yog hais tias nyob tau thaj yeeb, tsis muaj kev tsov rog ntxiv lawm. Tiam sis lub sij hawm ntawd nyob li ntawm Tub Xob ces nws kuj laus thiab muaj hnub nyoog heev. Tub Xob twb muaj lub hnub nyoog yog 120 xyoo lawm. Tej me plaub hau hwj txwv ces dawb qas paug lawm xwb, ho ntsej muag tes taw ib ce ces twb txoom tag. Tub Xob mloog ces zoo nkaus li Tub Xob lub dag zog los zoo nkaus li suav hnub suav hmo tsuag lawm zuj zus. Yog li nyob los muaj ib hmo ntawd Tub Xob txawm cia li ua npau suav pom muaj ob lub hnub qub poob rau paub saum ntuj los. Ob lub hnub qub ntawd mas ci ntsa paug npaum nkaus li yog lub hnub thiab lub hli xwb. Muaj ib lub ces ci dawb xiav lus, ho ib lub ces ci daj liab ploog. Ob lub hnub qub ntawd poob los mus yuav luag txog rau ntawm Tub Xob lawv lub nroog Vaj Zeb, ces muaj ib lub txawm cia li lem fias ya plho mus rau sab qaum teb ploj ntais rau paub tim roob lawm. Lub ntawd yog lub dawb no na. Ho muaj ib lub ces tau los mus poob nthav rau hauv lawv lub vaj loog lawm ntag, lub ntawd yog lub cig daj liab ploog li hluav taws no. Tag kis ntawd Tub Xob sawv los nws thiaj li txawm xav hais tias, Ab, ua cas hmo no kuv lam ua ib tug npau suav txawv tab npaum li ntawd? Cia mus kom txiv Saub tuaj saib seb ob lub hnub qub ntawd yog dab tsi tiag. Thaum txiv Saub tuaj saib tag, txiv Saub thiaj li hais rau Tub Xob nrog rau txiv huab tais Nuj Toog lawv hais tias, Txiv huab tais, nej sawv daws tsis txhob txob txhawj. Ob lub hnub qub uas koj ua npau suav pom ntawd ces yog yuav muaj txoj kev zoo tshwm sim los mus rau peb lub nroog no sai sai ntag. Uas yog tom ntej no ces koj ob tug nyab xeeb ntxwv ces yuav xeeb tub. Ob lub hnub qub ntawd ces tsuas muaj li xwb. Thaum txiv Saub hais li tag ces Tub Xob thiaj li paub hais tias yog muaj li txiv Saub hais, ces lub hnub qub uas cig liab cig daj los mus poob rau hauv lawv lub nroog hauv, ces yuav tsum yog los mus raug rau nws tus tub xeeb ntxwv Nuj Txeeg tus nyab lawm. Ho lub dawb lub xiav uas ya mus ploj rau sab qaum teb ntawd no ces tej zaum yuav mus raug rau nws tus tub xeeb ntxwv uas yog Nuj Sis Loob tus nyab lawm thiab. Thaum no Tub Xob thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces sawv daws los tsis txhob nyuaj siab txhob txob txhawj dab tsi. Txiv Saub twb hais li ces ob lub hnub qub ntawd tsuas yog yuav los mus zoo rau peb ob tsev neeg xwb. Ces kuv yuav rov qab los mus piav me ntsis txog ntawm Tub Xob tsev neeg rau peb mloog ua ntej tso nawb, nyob tsam muaj qee leej ho hnov qab lawm. Tub Xob tus poj niam yog Muam Nkauj See. Tub Xob nws tsuas muaj tib tug poj niam xwb. Nkawd ua neej los mus yug muaj ob tug tub uas yog Nuj Toog thiab Nuj Zaj. Tom qab thaum Nuj Toog thiab Nuj Zaj loj hlob tuaj tiav txiv, Nuj Toog thiaj li mus yuav tau nws tus poj niam los yog ib tug nkauj hma, lub npe hu ua Yeeb Ntsha. Nuj Toog thiab Yeeb Ntsha nkawd ua neej los mus kuj yug muaj ob tug me nyuam thiab, ib tug tub ib tug ntxhais. Tus tub lub npe hu ua Nuj Txeeg, tus ntxhais lub npe hu ua Nkauj Lag. Tiam sis lub sij hawm Nuj Toog mus ntaus tsov ntaus rog thiab tau poob rau txoj kev phem, Nkauj Hnub txawm los mus pab tau nws. Nuj Toog thiaj li tau los mus yuav Nkauj Hnub thiab Nkauj Hnub tau xeeb Nuj Toog ib tug tub lub npe hu ua Txiv Nraug Ntxiag no. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd ces hmoov tsis muaj, Txiv Nraug Ntxiag tau tag lub neej txoj sia nyob rau tom tshav rog li qhov kuv twb muab piav dhau los mus ntawd lawm. Ces tsuas yog tshuav Nuj Txeeg thiab Nkauj Lag nkawd lawm xwb. Nuj Txeeg nws tus poj niam yog Paj Ci, ho Nkauj Lag tus txiv yog Tub Tsheej Vaj. Qhov uas kuv piav dhau los mus ntawd ces yog Tub Xob tus tub Nuj Toog cov me tub me nyuam na. Ho nyob li ntawm Tub Xob tus tub Nuj Zaj, ces nws kuj yuav tau ib tug poj niam los yog Nkauj Zaj lub npe hu ua Dej Nag. Tab sis Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd tau khiav los mus nyob rau pem qaum teb sab hnub tuaj lawm, uas yog puab rau lub teb chaws Moos Kaus. Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd txawm los mus yug muaj ob tug me nyuam. Tus tub lub npe hu ua Nuj Sis Loob, tus ntxhais lub npe hu ua Nkauj Oo. Nuj Sis Loob thiab Nkauj Oo nkawd los kuj muaj cuab muaj yig tas lawm thiab. Nuj Sis Loob tus poj niam yog Nkauj Mog Mim, Nkauj Oo tus txiv yog tub huab tais Vaj Xais. Lub sij hawm ntawd Nuj Zaj thiab Dej Nag txawm yog tus niam huab tais thiab txiv huab tais kav rau pem lub nroog Vaj Loog Tsua pem ntag. Tiam sis nyob rau pem lub nroog Vaj Loog Tsua pem yog ib lub nroog uas txawv heev li, nyob rau saum yaj los yog saum nruab nqhuab ces yog neej qhov chaw nyob, nyob rau sab qab tiv txwv ces yog zaj qhov chaw nyob. Vim Dej Nag yog ib tug nkauj zaj, ho Nuj Zaj los muaj tsab peev xwm txia ua tau zaj tib yam nkaus, ces cov zaj uas nyob rau sab qab tiv txwv ntawm lub nroog Vaj Loog Tsua ntawd feem coob ces yog Dej Nag cov neej tsa los yog Dej Nag txiv cov tub rog. Tiam sis tom qab thaum lub sij hawm Dej Nag txiv tau tag lub neej txoj sia lawm, ces Nuj Zaj thiaj li tau teeb tsa nws tus thawj hau rog uas yog tus Nab Ntsuab los mus kav tswj cov zaj uas nyob rau sab qab tiv txwv ntawd lawm. Mas lawv lub nroog no ces yog ib lub nroog uas neej thiab dab mus los tau ua ke nyob sib nphoo pes ntxaws na. Es kuv tsuas muab tham me ntsis li ntawd rau peb mloog kom peb rov qab nco tau txoj dab neeg Tub Xob Meej xwb. Rau qhov txoj dab neeg no ces kuv muab ncua los mus tau ntev lawm, yog li muaj qee leej tej zaum nej yeej tseem nco meej tseeb, tiam sis muaj qee tus tej zaum nws twb hnov qab tag lawm thiab, es kuv thiaj li rov muab tham me ntsis li ntawd. Ces peb los mus mloog txuas ntxiv rau txoj dab neeg. Tom qab thaum Tub Xob ua npau suav pom ob lub hnub qub poob los mus tau tsis ntev xwb, ces txawm hnov hais tias Nuj Txeeg tus nyab uas yog Paj Ci ntawd cev xeeb tub lawm ntag. Thaum no kuj tau ua rau sawv daws zoo siab heev. Yog li Tub Xob los kuj xav paub hais tias seb nws tus tub xeeb ntxwv Nuj Sis Loob tus nyab ne ces ho puas tau xeeb tub thiab. Yog hais tias raws li tus npau suav thiab raws li txiv Saub tuaj hais, ces ob lub hnub qub ntawd yuav tsum yog nws ob tug tub xeeb ntxwv los yog ob tug nyab ntawd ob tug me nyuam lawm. Thaum no Tub Xob thiaj li txawm tso tau ib co neeg kom lawv mus rau puag pem lub nroog Vaj Loog Tsua, mus cuag nws tus tub Nuj Zaj los yog mus cuag nws tus tub xeeb ntxwv Nuj Sis Loob lawv, es seb nws tus nyab ntawd ces puas tau xeeb tub. Yog hais tias cev xeeb tub lawm thiab no ces hais rau Nuj Sis Loob hais tias yog tus nyab yug tau tus me nyuam los yog yug tau ib tug ntxhais xwb ces kav liam, tiam sis yog yug tau tus tub no ces kom Nuj Sis Loob nkawd tsis txhob maj hu plig thiab tis npe rau, es kom coj tuaj cuag Tub Xob, tso Tub Xob mam li hu plig thiab tis npe rau. Tub Xob kuj hais li rau cov tub rog tag, ces lawv thiaj li mam taug dej nce toj tuaj mus rau puag pem lub nroog Vaj Loog Tsua, tuaj mus cuag txiv huab tais Nuj Zaj lawv lawm. Cov tub rog tuaj mus lawm tau ib lub hlis lawv mam li rov qab los txog, txawm hais rau Tub Xob hais tias Nuj Sis Loob tus nyab cev los xeeb tub lawm thiab. Yog li ces thaum no kuj ua rau sawv daws paub meej tseeb hais tias txiv Saub tej lus hais ntawd muaj tseeb lawm. Tab sis ua cas thaum no suav hnub hmo ces Tub Xob lub zog ntaug lawm zuj zus. Ho xyoo ntawd los yog ib xyoo uas zoo nkaus li ntuj nag ntev tshaj ntuj qhua, thiab yog ib xyoo uas xob mas nroo nroo tas zog. Sawv ntxov tsaus ntuj los xob ces yeej nroo nrov ntig ntwg rau puag tim qab ntug tuaj tas li xwb. Tub Xob paub zoj hais tias tej zaum yuav tag nws lub yim txwv los mus nyob rau hauv ntiaj teb lawm, los yog yuav txog nws lub sij hawm nws rov qab mus rau saum qaum ntuj lawm. Nws nyuam qhuav xav zoj tau li ntawd los mus tau tsis pes tsawg hmo tom qab ntxiv xwb, nyob los muaj ib hnub ntawd thaum twb yuav tsaus ntuj uas yog lub hnub dai ncuv rau tim npoo roob qab ntug liab pliv ntawd, Tub Xob txawm zaum ntawm qhov rooj ntsia ntsia los mus rau puag tim qab ntug no ua cas cia li pom kiag tsib tug tub rog sam nees ntws rau puag tim qab ntug tid los, los mus tsaws luas rau ntawm Tub Xob qab tsib taug. Tub Xob ntsia ces yog tib co tub rog hnav khaub ncaws tooj khaub ncaws hlau mas ntsa wb iab tshiab khwb khiv xwb. nws tsis tau keev pom dua. Cov tub rog ntawd thiaj li nqis nees zom zaws xwb ces ua cas lawv cov nees cia li quaj heev lawm rov qab ya plho ploj ntais rau puag tim qab ntug lawm. Lawv thiaj li txawm ncaj qha los mus txog ntua rau ntawm Tub Xob thiab los mus khoov zom zaws hawm Tub Xob. Tub Xob thiaj li hais tias, Sawv daws tuaj los cov hluas, nej yog leej twg thiab nej tuaj no muaj num dab tsi? Muaj ib tug ntawd thiaj li tsa loo hau los thiab hais tias, Thov hwm koj Tub Xob, peb yog txiv huab tais qaum ntuj cov neeg, peb los saum qaum ntuj los. Txiv huab tais kom peb los mus tshaj xo rau koj, hais tias koj tsuas tshuav lub sij hawm nyob rau hauv ntiaj teb no li 15 hnub tom ntej no ntxiv lawm xwb, ces yuav tag koj lub yim txwv uas nyob rau hauv ntiaj teb no lawm. Es peb thiaj li los mus tshaj xov li rau koj kom koj paub xwb. Thaum no ces txawm ua rau Tub Xob lub siab poob thav, ua cas ib sim neej es txawm yuav tag li ntawd lawm xwb tiag tiag li. Yus tsis tau xav tuag los vim yog yus ntaub noj ntawv haus tag, yus cev nqaij daim tawv laus lawm, txog caij txog nyoog lawm ces ntshe yeej yuav tau rov qab. Tab sis tshuav nws ob tug xeeb ntxwv tseem tsis tau yug, nws yuav tuag tsis tau. Thaum no Tub Xob thiaj li hais rau tsib tug tub rog ntawd hais tias, Nej rov qab mus hais rau huab tais hais tias thov huab tais ntxiv lub hnub nyoog rau kuv nyob li cuaj lub hlis ntxiv, vim yog hais tias kuv ob tug nyab xeeb ntxwv tseem tsis tau los mus so, kuv tseem xav pom kuv ob tug xeeb ntxwv ob lub ntsej muag. Thaum no cov tub rog ntawd thiaj li hais tias, Tsis tau, yog hais tias koj ua li ko ces yuav cuag nkaus li koj yuam txoj cai lawm, mas 15 hnub tom ntej no peb yuav rov qab los mus tos koj xwb. Tub Xob thiaj li hais tias, Li cas los nej yuav tsum mus hais li no rau huab tais, yog hais tias huab tais yeej tsis tseev, huab tais yuav kom kuv cia li nrog nej mus xwb no los kom huab tais tso ib tug neeg tseem ceeb los mus nrog kuv tham tso. Thaum no ces tsib tug tub rog ntawd thiaj li tig hlo rov qab txog ntua rau nram qab khav. Lawv peb ntaug taw xwb ces txawm ua rau lawv tsib tug nees quaj heev lawm ya plho rau puag tim qab ntug los. Lawv nce hlo ya plho ua hnub qub ntsais plias ploj ntais rau puag tid lawm. Lub sij hawm dhau los mus tau peb hmo tom qab ntxiv, Tub Xob txawm ua npau suav pom kiag ib tug txiv neej yawg caij ib tug txiv nees dawb ya plho rau puag tim qab ntug rov qab los dua thiab. Tus txiv neej ntawd hnav ib ce khaub ncaws tooj ib ce khaub ncaws hlau, dai nyiaj dai npib nrov zig ziag. Nws ncaj qha los mus txog Tub Xob thiaj li txawm hais tias, Koj yog leej twg? Nws thiaj li hais tias, Tub Xob, koj nco thiab chim tsis tau kuv lawm los? Kuv twb yog txiv nraug cua ne. Thaum nws hais li ntawd tag nrho ces Tub Xob thiaj li mam rov qab nco tau. Tub Xob thiaj li hais tias, Txiv nraug cua, yog muaj num dab tsi koj thiaj li los mus txog rau ntawm no? Txiv nraug cua thiaj li hais tias, Tub Xob, yog vim li cas twb txog lub sij hawm caij nyoog uas koj yuav tau rov qab lawm, es koj thiaj li tsis kam rov qab, yog muaj dab tsi tiag? Tub Xob thiaj li hais tias, Txiv nraug cua, yeej txog lub caij nyoog lawm tiag, tiam sis kuv ob tug nyab xeeb ntxwv tseem tsis tau los mus so, yog li kuv tseem yuav tos kom nkawd los mus so tso. Es koj rov qab mus hais rau txiv huab tais hais tias kom nws ncua lub sij hawm caij nyoog li cuaj lub hlis rau kuv nyob ntxiv, tom qab ntawd kuv mam li los mus. Txiv nraug cua thiaj li hais tias, Tub Xob, puas yog koj hais ob lub hnub qub ntawd? Tub Xob thiaj li hais tias, Txiv nraug cua, koj paub thiab los? Txiv nraug cua thiaj li hais tias, Tub Xob, twb yog hais tias yuav tag koj lub yim txwv uas koj yuav tau rov qab los mus nyob rau saum qaum ntuj lawm. Tiam sis dab tsov dab ntxoog dab ntxwg nyoog hlob heev li, nyob tsam ib pliag nej noob neej tsis tsheej neeg. Yog li ntawd txiv huab tais qaum ntuj thiaj li yuav tso Nuj Sis Lis thiab Nuj Yob nkawd los mus tsheej neeg nyob rau ntiaj teb no xwb. Es koj tsis txhob txhawj, yog hais tias txog lub sij hawm caij nyoog no ces koj kav tsij rov qab los mus na. Tub Xob thiaj li hais tias, Muaj li koj hais los txiv nraug cua? Txiv nraug cua thiaj li hais tias, Yog kawg. Tub Xob thiaj li hais ntxiv hais tias, Txiv nraug cua, yog li ntawd kuv poj niam Muam Nkauj See ne, nws ho yuav nyob txog hnub twg nws mam li rov qab? Txiv nraug cua thiaj li thau kiag li ntawd coj los mus saib tsuag tsuag tag nrho, txiv nraug cua thiaj li hais tias, Ub, Tub Xob, koj poj niam mas tej zaum tseem yuav nyob li cuaj lub hlis tom ntej no ntxiv mas thiaj li yuav tag nws lub yim txwv na. Tub Xob thiaj li hais tias, Txiv nraug cua, kuv poj niam wb sib hlub heev, yog hais tias kuv los mus ua ntej lawm ntshe nws yuav ceeb laj nyob. Yog li ntawd thov koj cia li mus hais rau txiv huab tais, es kom txiv huab tais ntxiv ntaub noj ntawd haus rau kuv kom li 9 lub hli tom ntej no ntxiv, tso kuv mam li nrog kuv poj niam wb ua ke los mus. Thaum no txiv nraug cua los kuj tsis pom qab yuav ua li cas, nws thiaj li hais tias, Tub Xob, yog koj ho hais heev npaum li ko no los cia kuv mam li mus nrog txiv huab tais tham seb nws hais cas. Ces txiv nraug cua thiaj li nce hlo nws tus txiv nees dawb ya plho rov qab rau puag nruab ntug lawm. Ces ua cas dhau ntawd los mus Tub Xob mloog nws txawm cia li rov qab muaj dag muaj zog tuaj lawm zuj zus. Lub sij hawm twb dhau los mus tau 9 lub hlis txwm nkaus. Thaum no ces Nuj Txeeg thiab Paj Ci nkawd txawm los mus yug tau ib tug tub lawm, ho Nuj Sib Loob thiab Nkauj Mog Mim nkawd los kuj los mus yug tau ib tug tub lawm thiab. Tub Xob thiaj li hais rau Nuj Txeeg hais tias, Me tub, nyab neb los mus yug tau ib tug tub lawm, yog li ntawd nrog neb zoo siab na, tiam sis rub lub siab ntev tos kuv twb tso xov mus rau me tub Nuj Sib Loob lawm, seb lub hli tom ntej no puas pom me tub Nuj Sib Loob thiab me nyab nkawd tuaj. Yog nkawd tuaj txog no ces peb mam li hu plig khi tes tis npe rau neb ob tug me tub na. Nuj Txeeg thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas yawg. Nyob li ntawm Nuj Sib Loob thiab Nkauj Mog Mim nkawd thaum nkawd los mus yug tau nkawd tus tub, ces Nuj Zaj thiaj li hais tias, Me tub thiab me nyab, yawg twb tso xov tuaj ua ntej li ntawd lawm, neb los kuj los mus yug tau ib tug me tub ntxim ntxim hlub lawm thiab. Yog li no, neb yuav tau coj neb tus me tub mus rau puag nram nroog Vaj Zeb mus cuag yawg Tub Xob, cia yawg mam li ua tus hu plig thiab tis npe rau. Nuj Sib Loob thiab Nkauj Mog Mim nkawd thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas txiv. Ces thaum no Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd thiaj li txawm los mus npaj tau ib lub nkoj loj ntshe yuav luaj thaj tsam li ntawm plaub tsib lub tsev ntawd no na. Thiaj li txawm npaj nra npaj tsiaj npaj txhu npaj zaub npaj mov txaus txaus rau saud thiab npaj tau ib pab tub rog ntshe yuav coob txog li ntawm 100 tawm leej thiab. Ces thiaj li kom Nuj Sib Loob thiab Nkauj Mog Mim nkawd coj nkawd tus me tub, lawv thiaj li caij lub nkoj ntawd taug dej nqis hav tuaj mus rau puag nram lub nroog Vaj Zeb tuaj mus cuag Tub Xob lawv lawm. Lawv kam tuaj mus tau 15 hnub mam li tuaj mus txog. Thaum Nuj Sib Loob thiab Nkauj Mog Mim nkawd coj nkawd tus tub tuaj txog, Tub Xob thiaj li hais tias, Me tub thiab me nyab, ntuj deb kev ncua ntev thiab neb peem peem tuaj ntshe yuav ceeb ceeb laj tuaj txog, tiam sis li cas los neb twb tuaj txog lawm ces yog ib qho zoo heev. Qhov yawg kom neb tuaj no mas vim yog yawg laus laus lawm na, yawg tsis paub xyov yawg yuav nyob txog hnub twg hmo twg, es yawg thiaj li xav kom neb coj neb tus tub tuaj thiab me tub Nuj Txeeg thiab me nyab nkawd los kuj yug tau ib tug tub lawm thiab, tso cia yawg mam li ua tus los mus hu plig khi tes tis npe rau, es yawg thiaj li yuav tseg tau yawg tej koob tej hmoov tej txuj tej ci rau ob tug me nyuam. Nuj Sib Loob thiab Nkauj Mog Mim nkawd thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas yawg, hais txog ncua kev xwb ces tsis luaj twg os, tsuav kom peb tuaj txog tseem muaj koj nrog peb nyob ua lub ntsej muag luag ntxhi xwb ces yeej yog ib qho zoo lawm. Ces thaum no Tub Xob thiaj li kom cov tub rog los mus npaj tsiaj npaj txhu npaj dej npaj cawv, npaj zaub npaj mov. Kaj ntug los mus rau tag kis tshiab ntawd pom kev txoog xwb ces Tub Xob twb sawv los mus hu plig lawm. Ces Tub Xob thiaj li txawm muab Nuj Sib Loob thiab Nkauj Mog Mim nkawd tus me tub tis npe hu ua Nuj Sis Lis, ho muab Nuj Txeeg thiab Paj Ci nkawd tus me tub tis npe hu ua Nuj Yob. Mas Nuj Sis Lis thiab Nuj Yob nkawd no ces thaum nkawd yug poob thav los mus xwb, ces Nuj Sis Lis nws yeej muaj ib lub raj nrog nraim nws los mus lawm, ho Nuj Yob los txawm muaj ib rab hneev nrog nraim nws los mus lawm thiab. Ob yam puav pheej no yeej yog nkawd tej txuj tej ci uas nrog nkawd los rau puag saum qaum ntuj los mus. Nyob li ntawm Nuj Sis Lis lub raj ntawd tuaj yeem tshuab tau tua neeg, tsis hais neeg phem neeg zoo, tsis hais dab tsis hais ntxoog, tsuav yog muaj txoj sia xwb ces nws muaj tsab peev xwm tshuab los mus tua tau tag, tiam sis kuj ho muaj peev xwm tshuab kom rov qab los mus tsa tau cov neeg ntawd ciaj sawv rov qab los, los yog cov neeg tuag mus lawm, tshuab ua tau kom lawv ciaj sawv rov qab los thiab. Ho nyob li ntawm Nuj Yob rab hneev no mas yog ib rab hneev hluav taws, tua los mus rau qhov twg lawm ces qhov ntawd yeej sawv ua nplaim taws cig daj rhuv tuaj mus xwb. Tsis hais neeg phem neeg zoo, tsis hais dab tsov dab ntxoog, yog hais tias leej twg raug Nuj Yob tus xib xub hneev ntawd lawm ces yeej kawg tuag mus. Tiam sis Nuj Yob rab hneev no los kuj muaj tsab peev xwm tsa tau neeg ciaj sawv rov qab los thiab. Yog li peb mam li soj qab cog lus mloog los mus seb Nuj Sis Lis thiab Nuj Yob nkawd tej txuj ci yuav heev npaum li cas. Ces tom qab thaum Tub Xob lawv ua plig khi tes tis npe rau Nuj Sis Lis thiab Nuj Yob nkawd tas lawm, ces Nuj Sis Loob thiab Nkauj Muag Mim nkawd thiaj li txawm coj Nuj Sis Lis rov qab los mus tsev. Tiam sis thaum no txawm muaj ib co dab nab, cov dab nab ntawd mas thaum ub lawv yeej nyob rau pem lub nroog Vaj Loog Tsua thiab lawv nyob rau sab qab tiv txwv. Lawv ces txawm yog tus txiv huab tais Zaj Hnab Qhav Laj cov tub rog ntag. Tiam sis Nuj Zaj tau los mus muab tus txiv huab tais Hnab Qhav Laj tua tuag, ces cov tub rog ntawd cia li khiav ua sab ua sua los yog tawg rog tsiv ntawm thaj chaw ntawd los mus tas lawm. Mas niaj hnub tam sim ntawd los lawv yeej tseem ntsim siab rau Nuj Zaj heev li. Tiam sis tsuas yog hais tias lawv tsis muaj cuab kav tsis muaj tsab peev xwm los mus ua tau li cas rau Nuj Zaj lawm xwb. Yog li nyob rau lub sij hawm uas Nuj Sis Loob thiab Nkauj Muag Mim nkawd coj nkawd tus tub rov qab los mus tsev, lawv los mus txog rau pem ib ncua dej. Ncua dej ntawd mas yog ib ncua dej ua ntxhee, tiam sis yeej tob heev li na, tsis paub xyov nws tob nws npaum li cas rau puag hauv lawm. Ho nyob rau ob sab ntug dej no ces txawm yog pob zeb pob tsuas sib siab ua lag zeb lag tsua thaiv tag rau puag saum ub lawm thiab. Hnub tuaj ces hnub tsuas los mus ziab kiag thaum tav su xwb. Hnub pib qaij ces tus duab ntxoov ntxoo twb rov qab npog lua lawm. Ces txawm ua rau ncua dej ntawd mas yog ib ncua dej tsaus tsaus tas zog dub nciab rau puag hauv qab thu lawm xwb. Yog cov neeg dog dig ces yeej tsis tau luag tuaj ze li na, tsis paub xyov nyob rau sab qab thu hauv nws muaj dab tsi nyob. Ces thaum no lauj, cov dab nab ntawd lawv twb pom lub sij hawm thaum Nuj Sis Loob thiab Nkauj Muag Mim lawv tuaj mus lawm. Ces cov dab nab thiaj li txawm los mus nyob rau ntawm ncua dej ntawd tos, tos thaum twg Nuj Sis Loob lawv rov qab los ces yuav los mus tawm tsam Nuj Sis Loob lawv ntag. Yog li Nuj Sis Loob lawv los kuj tsis paub hais tias twb muaj cov neeg phem los mus nyob rau ntawd tos lawv tas lawm thiab. Ces thaum lawv los mus txog rau ntawd, qhov ntawd mas yog ib qho dej ua ntxhee ces dej ntws ceev ceev tas zog, yog li cov neeg uas nquam nkoj los yuav tau siv zog nquam mas lub nkoj thiaj li yuav mus tau. Ces cov tub rog uas coj nrog Nuj Sis Loob lawv tuaj mas muaj thaj tsam li 100 leej, ho cov neeg nquam nkoj ces twb yuav muaj coob txog li ntawm plaub tsib caug leej ntawd thiab. Ces thaum los mus txog rau ntawd ces ua cas Nuj Sis Loob thiab Nkauj Muag Mim nkawd saib ces lub nkoj mus tsis taus li lawm ntag. Cov neeg nquam nkoj nquam npaum cas los zoo nkaus li lub nkoj ces yeej maj mam txav xwb mus tsis taus li lawm. Ces Nuj Sis Loob no mas nws yeej muaj ob tug mej zeej nrog nraim los yog ob tug tiv thaiv thiab saib xyuas nws na. Ob tug mej zeej ntawd ib tug lub npe hu ua Tub Pov ho ib tug hu ua Lauj Zeb no. Nuj Sis Loob thiaj li hais rau Tub Pov thiab Lauj Zeb nkawd hais tias neb sim nqis mus xyuas seb yog li cas, zoo nkaus li lub nkoj no mus tsis taus li lawm. Ces Tub Pov thiab Lauj Zeb nkawd thiaj li txawm nqis mus txog rau hauv chav cov neeg nquam nkoj. Nkawd thiaj li mus hais rau cov neeg nquam nkoj thiab hais tias nej na, kav tsij rau siab thiab siv zog me ntsis, ua cas nkoj mus tsis taus li lawm. Cov neeg nquam nkoj thiaj li txawm teb rau nkawd hais tias peb los tsis paub xyov li cas thiab, peb twb siv zog tshaj qub lawm, tiam sis los mus txog rau qhov no mas zoo nkaus li pheej muaj dab tsi rub thiab txheem peb cov pa nquam nkoj. Mas lub nkoj no mas tsis zoo li cov nkoj me me na, nws yog cov nkoj loj loj ces lawv yeej xov zoo zoo tas zog ces ua ib chav, chav ntawd mas yog chav kawg nkaus nyob rau puag hauv lub qab nkoj. Ces cov neeg nquam nkoj lawv mus zaum rau hauv ces tus pa nquam nkoj ntawd mas ib ya tawm los mus rau hauv lub nkoj ho ib ya tawm rau lub nkoj sab nraud ces yeej xov zoo zoo lawm ces koj nyob rau hauv mas dej yeej nkag tsis tau ces koj los tsis pom sab nraud xyov zoo li cas thiab. Ces thaum cov neeg nquam nkoj hais li ntawd rau Tub Pov thiab Lauj Zeb nkawd ces nkawd thiaj li txav zog los mus tuav kiag ob tug pa nquam nkoj nkawd thiaj li los mus sim ntag. Ces ua cas nkawd sim no zoo nkaus li muaj dab tsi tuav ob tug pa nquam nkoj ntawd lawm ntag lauj, nrog nkawd sib rub sib ntsuas zog, ces ua rau tog ko nkawd tuav mas fiav sawv si rau ub rau no xwb. Thaum no nkawd saib zoj tsis tau yuav tsum yog muaj dab tsi nyob rau sab qab thu dej sab hauv li lawm. Nkawd thiaj li tawm kiag nce nto plaws rov qab los rau saum no thiaj li los mus ntxhi kiag rau Nuj Sis Loob hais tias yawg hlob, tsis paub xyov muaj dab tsi nyob rau sab qab thu dej sab hauv tuav peb cov pa nquam nkoj tas lawm, mas thiaj li ua rau cov neeg nquam nkoj lawv nquam tsis tau lub nkoj thiaj li tsis mus. Thaum no ces Nuj Sis Loob thiaj li hais tias yog li no, neb sim nqis mus xyuas seb yog muaj dab tsi. Tub Pov thiab Lauj Zeb nkawd thiaj li txawm hle tsuag tsuag nkawd tej riam tej ntaj tej hneev ntawd cia. Nkawd thiaj li dhia tib plhaw nrov plog los mus rau hauv hav dej. Ua luam dej los mus saib kiag rau hauv lub qab nkoj, ces pom tib co nab luaj nkaus cav cos luaj nkaus khub dub, mas coob li coob ntshe yuav muaj plaub tsib caug tus. Cov nab ntawd lawv txawm chev lawv cov ka tw los mus kauv cov pas nquam nkoj thiab los mus txheem lub nkoj tas lawm es lub nkoj thiaj li tsis mus. Tub Pov thiab Lauj Zeb nkawd saib zoj tsis tau lauj, cov nab ntawd mas ua qhov ncauj rua ras tuaj rau nkawd xwb. Ces nkawd thiaj li nce ceev ceev rov qab nto plaws los mus rau saum no, rov los mus ntxhi kiag rau Nuj Sis Loob hais tias, Tub huab tais, muaj ib co nab mas coob heev li nyob rau hauv qab tus dej hauv tau muab peb cov pas nquam nkoj kauv tas thiab los mus txheem peb lub nkoj lawm thiaj li ua rau peb lub nkoj tsis mus. Thaum no Nuj Sis Loob thiaj li hais tias, Puas muaj tseeb tiag? Nkawd hais tias, Tseeb tiag li lauj. Nuj Sis Loob thiaj li hais tias, Yog li ntawd cia li kom cov tub rog npaj xub npaj hneev tam sim no. Nkawd thiaj li nthe nqho rau cov tub rog ces lawv thiaj li npaj zoj zeeg hneev taw ntshwb ntshis los mus rau hav dej. Tam sim ntawd ces ua cas txawm cia li ua rau dej npau npuas xi hauv tuaj, ho cia li ua rau lawv lub nkoj ntawd ces co ua zog txoog, ho zoo nkaus li ntuj txawm cia li dub nciab tsaus ntais ib tog zuj zus los lawm thiab. Lawv thiaj li ntsia zoo zoo los mus rau hav dej, ces txawm pom cov nab tawm nplawg ntia hauv tuaj. Cov uas los mus nplawm lawv lub nkoj los muaj, ho cov uas dhia tib plhaw tib plhaw hauv tuaj tom yuav luag tau cov tub rog los muaj. Thaum no cov tub rog thiaj li xuas xib xub hneev tua saum no tuaj mus, tiam sis cov nab ntawd loj heev, yog li cov xib xub hneev tua cov nab thiaj li tsis tuag. Thaum no lauj, ua rau lawv lub nkoj ces co ua zog txoog yuav ntxeev li lawm, ua rau cov tub rog ces qaug pes coog ho pov rhawv rhees rau ub rau no xwb. Nuj Sis Loob nrog rau Tub Pov thiab Lauj Zeb lawv saib zoj tsis tau lawv thiaj li thau hlawv hlo ntaj los mus tua cov nab ntawd. Tus twg nce nto plaws rau saum no lawv xuas tib ntaj mus ua nws tu nrho rov qab xaub xuav rau hauv lawm. Tib pliag zoj kuj yog hais tias ua rau cov nab tsis muaj ib tug twg yuav nce tau los mus nto rau saum lub nkoj li thiab. Tiam sis cov nab ntawd los yeej tsis yog hais tias yuav ruam ruam. Thaum no lawv saib zoj, yog yuav nce mus kom nto rau saud, ces yeej yuav nce tsis nto li vim yog Nuj Sis Loob nrog rau Tub Pov los mus rau Lauj Zeb thiab lawv cov saud muab hais yeej yog tib co muaj txuj xwb. Ces cov nab ntawd txawm rov qab ploj tag nrho rau hav dej lawm, mam li rov ua rau lub nkoj tus. Cov tub rog ntawd mam li sawv tau rov los, lawv thiaj li los mus khaws tsuag tsuag lawv tej ntaj tej hneev, txav zog los mus rau tom ob sab ntug nkoj, rov qab rub rhe hneev xauj kiag los mus rau hav dej, ua cas dej npau npuas xi xwb tsis pom cov nab tas lawm. Nuj Sis Loob thiaj li nthe nqho rau Tub Pov thiab Tub Zeb nkawd hais tias cia li mus hais cov neeg nquam nkoj kom cia li nquam lub nkoj mus tam sim no. Tub Pov thiab Tub Zeb nkawd nyuam qhuav nqis kiag rau hauv qab lawj lawm xwb, ces ua cas lub nkoj cia li rov qab deeg tib teg. Tam sim ntawd ces lub nkoj cia li khiav yeev raws dej nqis hav lawm lauj. Ces lub nkoj mas khiav ceev li ceev ua nws dej txaws lug lawm xwb. Lawv paub zoj hais tias yog cov nab nyob rau qab tus dej tab tom muab lawv lub nkoj pus los mus lawm. Ces nyob rau nram plawv dej nrad mas muaj ib thooj pob tsuas ntshe yuav luaj nkaus ib lub tsev, ces txawm tshwm ib ya ntshe yuav siab txij nkaus ntsis ntoo rau nrad na. Nuj Sis Loob saib zoj ces lub nkoj khiav yeev rau thooj pob tsuas nrad lawm ntag. Tam sim ntawd tiv tes tiv taw heev thiab ua tsis tau li cas li lawm. Paub zoj hais tias cov nab no yuav muab peb lub nkoj pus mus tsoo thooj pob tsuas nrad lauj. Nuj Sis Loob thiaj li hais tias, Tsuag tsuag koj niam muab wb tus me tub los mus rau kuv tam sim no. Nuj Sis Loob thiaj li txais nkaus tau Nuj Sis Lis muab coj los mus nog ev kiag rau nraum dab qaum. Tig hlo rov qab los mus saib ces lub nkoj twb khiav yeev los mus yuav txog thooj pob tsuas tiag tiag lawm. Nuj Sis Loob thiaj li tuav nkaus Nkauj Mog Mim tes muab Nkauj Mog Mim pus khiav txog ntua rau tom lub ntug nkoj, dhia tib plhaw nrov plog rau hauv hav dej xwb ces lub nkoj twb khiav yeev los mus teb thooj pob tsuas ntawd hnov nrov npoog, ua nws cov kub zeb kub tsua ces ntais zom zaws nrov plig plog rau hav dej. Ho lub nkoj ces tawg tag nrho cov tub rog ces sib tw dhia lawv qab, cov uas tuag rau ntawd lawm los muaj. Thaum lawv dhia nrov plig plog rau hav dej ces tus dej los loj thiab tob ceev thiab, tseem muaj cov nab yuav npaj los mus tawm tsam lawv thiab. Yog li nyob li ntawm cov tub rog ces nyias tsuas tau hua nyias siav, seb puas dim lawm xwb. Nuj Sis Loob thiaj li tig hlo rov qab los mus saib rau tom qub qab, pom cov nab ces tab tom tawm nplawg ntia hauv hav dej los mus muab nws cov tub rog tom. Cov tub rog ces zoo li cov kab npauj poob rau saum nplaim dej, ho cov nab ntawd ces zoo li yog ib co ntses tab tom tuaj txais cov kab npauj ntag. Tam sim ntawd txawm muaj ob tug luaj nkaus khub dub nrov xuav ua qhov ncauj rua ras ua dej txawg lug ncaj qha tod los mus rau Nuj Sis Loob lawv cov niam txiv tub lawm. Nuj Sis Loob ib sab tes tuav Nkauj Muag Mim, ib sab tes thiaj li thau hlo nws rab ntaj los taw ntshis los mus rau ob tug nab. Ob tug nab ua dej txawg lug ncaj qha los mus yuav luag txog ntawm Nuj Sis Loob tshuav muaj thaj tsam ob dag, ua cas cia li hnov tawg tib teb nrov poog ua nws dej txawg lug dawb vog. Pom ob tug nab nqa hlo rau saud, nrov plog rov qab rau tom qub qab lawm. Nuj Sis Loob saib ces Tub Pov thiab Lauj Zeb nkawd tawm plaws hauv los. Nkawd thiaj li ua lus dej ncaj qha los mus rau ntawm Nuj Sis Loob hais tias, Tub huab tais, peb kav tsij tawm kom tau mus rau tim ntug dej ua ntej tso. Nuj Sis Loob thiab Nkauj Muag Mim nkawd thiaj li tig hlo ua ntej. Tub Pov thiab Lauj Zeb nkawd thiaj li lawv qab tiv thaiv cov nab uas tseem yuav npaj los mus tawm tsam lawv. Tam sim ntawd kiag thiab xwb ua cas hnov nrov ntwg rau pem hauv dej los. Saib zoj ces tib nthwv dej mas loj li loj lauj, nphau nphwv txij nkaus tsev, los mus npog nkaus Nuj Sis Loob lawv ua nws lawv ces kiv pes lees rau hauv qab thu dej lawm xwb. Nthwv dej ntawd txawm cia li muab Nuj Sis Loob thiab Nkauj Muag Mim nrog rau Tub Pov thiab Lauj Zeb lawv faib hlo, ua rau Tub Pov thiab Lauj Zeb nkawd cia li nrov xuav tawm plaws rau sab ntug dej sab tim ub ho Nuj Sis Loob thiab Nkauj Muag Mim nkawd tawm plaws rau sab ntug dej sab tim no. Ho nthwv dej ntawd ces cia li tsaws paj tsaws paws rau puag nram qab deg lawm. Thaum Nuj Sis Loob thiab Nkauj Muag Mim nkawd tawm plaws rau sab tim no ua cas Nuj Sis Loob mloog zoo nkaus li nyob nraum nws nrab qaum hnov sib kha lawm. Nws thiaj li cev hlo tes los mus xuas thiab tig loo los mus saib ces ua cas tshuav daim nyias lawm xwb tsis pom nws tus tub lawm no na. Paub zoj hais tias nws tus tub Nuj Sis Lis ces poob rau hav dej lawm ntag. Nuj Sis Loob thiaj li dhia nrov plog rov qab rau hav dej. Saib kiag rau tom plawv dej ces cov nab tsis paub hais qhov ncauj ces rua rwb ras tod los rau nws lawm thiab. Nws thiaj li tsa hlo nws rab ntaj txiav tib teb tom no tuaj mus. Lub zog ntawm nws rab ntaj los mus ntsawj ua nws cov dej ntawd ces nrov plig plog txawm lug siab txij vaj txij tsev, ua rau cov nab ntawd ces tu nrhawv nrho ua ob peb yas. Thaum uas dej rov qab tus thiab cov nab ntawd ces poob rov qab nrov plig plog rau hav dej ua rau ntshav liab vog ntawd lawm xwb. Ces Nuj Sis Loob thiaj li raus laum rau hav dej, tiam sis tus dej ntawd mas ceev heev li, thiab lub sij hawm ntawd ces ua rau tus dej nro npli lawm. Nws los mus nrhiav rau qhov twg los nrhiav tsis pom nws tus tub li lawm lauj. Xav zoj hais tias tej zaum yuav tsum yog raug dej tshoob nqis hav rau nrad lawm. Ua luam dej ncaj qha los mus nrhiav los tus dej ces loj li loj, yeej nrhiav tsis tau nrhiav tsis pom li. Thaum no Lauj Zeb thiab Tub Pov nrog rau cov tub rog uas tsis tau tuag los kuj sib tw dhia los mus nrog Nuj Sis Loob nrhiav. Lawv nrhiav los mus lawm tib tsam ntev loo, ntshe twb yuav muaj li ob xuab moos. Thaum no ces Tub Pov thiab Lauj Zeb nrog rau cov tub rog ces twb tsis muaj zog, ua tsis tau luam dej li lawm, los lawv yeej tseem nrhiav tsis tau tau. Ua rau Nuj Sis Loob thiab Nkauj Muag Mim nkawd ces txhawj nkawd tus me tub heev li lauj. Nkauj Muag Mim ces quaj zawv zuav rau ub rau no, nws tsis txawj dej thiab ces nws tsuas yog hais tias khiav taug sab ntug dej ntawd mus mus los los rau pem rau nrad xwb. Ho Nuj Sis Loob ces ploj ntshaw ntshis li cov os ploj dej rau tej qab zeb tej qab chaw, los mus nrhiav thoob nrhiav txhua rau ib cheeb tsam tej chaw ntawd los yeej tsis pom nws tus tub nyob rau qhov twg. Nrhiav nrhiav los mus ib pliag zoj ntxiv xwb thaum no tsaus ntuj lawm thiab, ces lawv thiaj li yuav tau tawm rov qab los mus rau tim ntug. Tsaus ntuj lawm thiab ces tsuas kawg taug ntug dej seb puas pom lawm xwb. Nyob li ntawm Nuj Sis Loob thiab Nkauj Muag Mim nkawd tus me tub Nuj Sis Lis, thaum lub sij hawm cov nab los yog cov zaj ntawd ua dej nphau nphwv los mus npog nkaus lawv, es dej muab lawv ntsawj muaj muaj ceem ua rau lawv yoj pes yees rau ub rau no, es ua rau lawv faib hlo. Tub Pov thiab Tub Zeb nkawd tawm plaws rau sab ntug dej sab tim ub, ho Nuj Sis Loob thiab Nkauj Muag Mim nkawd tawm plaws rau sab ntug dej sab tim no. Thaum ntawd ces cov nab ntawd twb los mus rub rhe tau nkawd tus me tub lub sij hawm ntawd lawm. Ces cov nab ntawd txawm cia li muab nkawd tus tub Nuj Sis Lis coj taug dej nqis hav ncaj qha los mus lawm na. Tiam sis nyob rau hauv tus dej no tseem muaj ib yam uas txaus ntshai dua cov nab ntawd thiab. Yam uas kuv hais no yog cov dab ntses. Cov dab ntses uas nyob rau ntawm tus dej no ces muaj txog pua pua phav phav tus xwb. Lawv qhov chaw nyob yog nyob rau sab qab taw tsua sab hauv los yog sab nruab tiv sab hauv. Cov dab ntses no muaj tso thooj li neeg txij kiag yav duav rov qab rau saud, ces zoo li neeg lawm, tiam sis lawv cev nqaij mas txho paug, lawv tej ntiv tes mas ntse ntsuav. Lawv lub ntsej muag ntawd yog koj pom ces kawg ceeb xwb, qhov ntswg hlw hlw, qhov ncauj kaus rho dwb daws, qhov muag txaij zees. Cov txiv neej ces taub hau do dus muaj txoj puav plaub hau xwb, ho poj niam no kuj muaj sib khoj sib kha thiab. Txij kiag yav duav rov qab rau nram ka tw ces yog ka tw ntses lawm. Mas cov dab ntses no lawv yeej nyob muaj pab muaj pawg, muaj zej muaj zos thiab. Tus coj ntawm cov dab ntses los yog lawv tus huab tais hu ua Moj Ntxwv. Lawv yeej tau los mus pom lub sij hawm thaum cov nab los mus tos kev thiab tawm tsam nrog Nuj Sis Loob lawv, tiam sis cov dab ntses tsuas yog nyob deb deb tog ntsia xwb tsis tuaj thiab tsis pab leej twg. Ces thaum cov dab ntses saib cov nab los mus muab tau Nuj Sis Loob nkawd tus tub coj taug dej nqis hav los mus lawm, cov dab ntses thiaj li tau soj thiab raws qab los mus. Thaum raws qab los mus ces txawm pom cov nab ntawd tab tom yuav muab Nuj Sis Loob nkawd tus tub noj. Yog li thaum no cov dab ntses thiaj li tau los mus nrog cov nab ntawd sib ntaus sib tua, thiab tau muab cov nab ntawd tua tuag tas. Txawm coj tau Nuj Sis Loob nkawd tus tub Nuj Sis Lis nrog cov dab ntses nqis mus rau sab qab tiv txwv lawm. Tab sis nyob li ntawm Nuj Sis Lis nws yog ib tug me nyuam neeg thiab ua tsis tau pa rau hav dej, ces thaum no twb ua rau nws tsis hnov los yog tsis nco qab lawm. Ob niam txiv ntses thiaj li mam muab tau ib lub pov haum ntses los mus cawm Nuj Sis Lis, mam li ua rau Nuj Sis Lis xeev rov qab los. Thaum Nuj Sis Lis tau lub pov haum ntses ntawd lawm, thiaj li ua rau nws muaj tsab peev xwm ua pa tau rau hauv hav dej. Ces nyob li ntawm ob niam txiv dab ntses no mas nkawd yeej yug tsis muaj ib tug me nyuam li thiab. Yog li tus niam thiaj li hais rau tus txiv hais tias kom nkawd coj Nuj Sis Lis coj los mus tu ua nkawd me nyuam. Ces nkawd thiaj li tau coj Nuj Sis Lis coj los mus tu lawm. Nyob rau hmo ntawd Nuj Sis Loob thiab nws cov tub rog kuj txawm taw tsau los mus nrhiav taug ob tug ntug dej ntawd ib hmos kaj ntug los yeej nrhiav tsis tau. Ces thaum no txawm ua rau lawv sawv daws xav hais tias ib hmo tav tsam no, ces txawm tus tub tsis raug nab noj los tej zaum tus tub yeej poob dej tuag lawm. Nuj Sis Loob thiaj li hais rau nws cov tub rog hais tias nrhiav tsis tau lawm ces cia peb rov qab mus tsev lawm xwb. Ho Nkauj Muag Mim ces quaj quaj tas zog, taug tus ntug dej ntawd mus mus los los hu tuav rawv nws tus tub lub npe. Nuj Sis Loob thiaj li hais tias koj niam, ua ib siab peb rov qab mus tsev os mog. Peb twb nrhiav ib hmos tav tsam no twb tsis tau lawm, ces txawm koj yuav quaj thiab hu npaum cas los ntshe yeej yuav tsis los qhov twg los. Yog hais tias wb tus tub ntaub noj ntawd haus yeej tsis tau tag es lub ntuj pab lub teb cawm, ces txawm nws yuav poob dej thiab txawm yuav muaj neeg phem coj nws mus lawm los nws yeej yuav tsis tuag, ib hnub twg nws yeej yuav rov qab los mus nrhiav wb xwb. Ho yog hais tias wb tus tub ntaub noj ntawd haus tsuas los mus txij li no xwb ces txawm wb yuav ua cuaj zaj kaum ntxeev los ntshe yeej yuav nrhiav tsis tau lawm. Es ua ib siab peb rov qab mus tsev. Ces Nuj Sis Loob lawv sawv daws cia li taug ntug dej nce toj rov qab los mus tsev tas lawm xwb. Thaum uas cov nab tau los mus tawm tsam Nuj Sis Loob lawv thiab tau ua rau Nuj Sis Loob nkawd tus me tub Nuj Sis Lis tau ploj thiab pawv rau hauv tus dej nrhiav npaum cas los nrhiav tsis tau, ces nkawd thiaj li ua ib siab rov qab los mus rau pem vaj loog. Thaum Nuj Zag thiab Dej Nag nkawd paub txog qhov teeb meem no kuj tau ua rau nkawd chim siab rau cov dab nab ntawd heev. Nuj Zag thiaj li ncaj qha los mus ntsib nws tus thawj tub rog uas yog tus thawj tub rog Nab Ntsuab, nws tau muab coj los mus teeb tsa ua tus thawj kav tswj los yog tus tswv nroog kav nyob rau sab qab tiv txwv hauv lawm. Txawm hais tias lub sij hawm ntawd neeg thiab dab yuav muaj txoj kev sib raug zoo, yuav mus los sib cuag tau yooj yim, los neeg thiab dab yuav nyob tsis tau ua ke, vim neeg siav luv dua, ho dab siav ntev tshaj. Yog hais tias neeg thiab dab nyob ua ke yuav ua rau neeg muaj mob muaj nkeeg thiab tuag sai, vim dab hwv cheej loj thiab cov nab cov zaj ntawd muaj taug heev. Yog li no thiaj li ua rau neeg thiab cov zaj los yog cov nab ntawd los mus nyob tsis tau ua ke. Ces Nuj Zaj thiaj li tau muab cov zaj ntawd cais los mus nyob rau sab qab tiv txwv lawm, thiaj li tau tso nws tus thawj tub rog uas yog Nab Ntsuab mus ua tus thawj tswv nroog kav tswj cov nab cov zaj. Tiam sis tej zaum muaj ib txhia nej kuj yuav xoom xaim hais tias yog li ntawd ua cas Dej Nag twb yog ib tug nkauj zaj xwb nws ho los mus nyob tau nrog Nuj Zaj. Qhov ntawd ces yeej vim yog hais tias Nuj Zaj yog ib tug neeg muaj txuj, thiab Nuj Zaj no nws twb tau tuag ib zaug mus lawm. Tsuas yog hais tias tau lub paus zaj rov qab coj los mus cawm nws es nws thiaj li muaj sia rov qab los mus li ntawd lawm xwb. Ces Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd thiaj li nyob tau ua ke. Ho nkawd cov me nyuam yog muaj roj ntsha los ntawm nkawd ob leeg, ces thiaj li ua rau cov me nyuam los nyob tau nrog nkawd thiab. Tsis tas li ntawd kuj tsis yog hais tias nkawd tsev neeg ntawd xwb, cov neeg uas muaj zoo txuj ci lawm ces yeej yuav nyob tau nrog dab. Cov uas nyob tsis tau nrog dab ces tsuas yog cov neeg dog dig pej xeem, cov no thiaj li nyob tsis tau xwb, nyob ze ces yuav ua rau lawv muaj mob muaj nkeeg. Yog li ntawd, nyob li ntawm lub nroog Vaj Loog Tsua mas yeej zoo li kuv tau muab tham dhau los mus, sab saum no yog neeg nyob, sab hauv yog zaj nyob. Tom qab thaum Nuj Zaj lawv los mus txeeb tau lub nroog Vaj Loog Tsua no, ces thiaj li muab lub teb chaws cais ua ob sab uas yog sab yeeb thiab sab yaj. Tsuas yog tseg kiag tau tib lub rooj vag los yog tib lub qhov rooj nkag los mus rau sab qab tiv txwv ntawd xwb. Tiam sis nyob li ntawm cov neeg dog dig los yog cov tub rog, ces twb tsis muaj leej twg paub hais tias lub rooj vag ntuj ntawd nyob rau qhov twg. Thiab txawm lawv paub lawv mus txog rau ntawd lawv saib ces yeej yog ntsa zeb ntsa tsua xwb, nkag mus tsis tau, vim Nuj Zaj tau ua khawv koob los mus npas tas lawm. Tus uas yuav kom nkag mus tau ces yog Nuj Zaj lawv tsev neeg los mus rau ob peb tug thawj hau rog uas ntog ncig Nuj Zaj ntawd xwb, dua li cov ces twb nkag mus tsis tau thiab. Lub rooj vag uas yuav mus rau Nab Ntsuab lub teb chaws ntawd ces nyob rau nram Nuj Zaj lawv lub qab zog uas yog tus dej ntws pem no los mus txog rau nrad tu nrho ib theem tsag nyob rau hauv yog tib lub pas dej loj loj ntsuab xiab. Qhov ntawd ces txawm yog lub rooj vag yuav nkag los mus rau sab qab tiv txwv ntag. Thaum uas Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd paub txog qhov teeb meem ntawm nkawd tus me tub Nuj Sis Lis tag kuj ua rau nkawd chim siab heev. Tiam sis lub sij hawm no kuj lig ua tsis tau li cas lawm ces nkawd thiaj li yuav tau mus cuag tus Nab Ntsuab. Vim hais tias nyob rau tus Nab Ntsuab lub teb chaws muaj lub pas dej khawv koob tuaj yeem saib pom rau qhov txhia chaw. Ces thaum no txiv huab tais Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd thiaj li txia ntshis ua tau ob tug nab nrov xuav los mus rau nram lub pas dej, nqis lias los mus rau Nab Ntsuab teb chaws lawm. Thaum los mus txog rau hauv, Nab Ntsuab thiaj li hais tias, Txiv huab tais thiab niam huab tais, neb tuaj sav? Nuj Zaj thiaj li hais tias, Tuaj kawg. Nab Ntsuab thiaj li hais tias, Los mus zaum lawm pem no. Txiv huab tais, neb lam tuaj saib kuv xwb los neb tuaj no yog muaj dab tsi? Nuj Zaj thiaj li hais tias, Yeej yog muaj teeb meem ntag wb thiaj li tuaj ntawm no thiab xav kom koj pab. Kuv tus me tub Nuj Sis Loob thiab tus nyab nkawd mus rau puag nram kuv tij laug Nuj Toog rov qab los txog tog kev, ces Nab Qha Laj cov neeg tau los mus tos lawv kev muab lawv lub nkoj tsoo tawg, thiab txawm coj tau kuv tus tub xeeb ntxwv Nuj Sis Lis mus lawm, mas tsis paub xyov lawv coj mus ua phem rau los yog lawv coj mus zais rau qhov twg lawm na. Nuj Sis Loob nkawd los mus nrhiav tau ib hnub ib hmo ntawd nrhiav tsis tau li, nkawd thiaj li rov los mus hais li rau kuv. Kuv thiaj li tau tuaj, tuaj no mas yog xav kom koj siv cov dej khawv koob los mus saib seb puas pom kuv tus me tub Nuj Sis Lis nyob rau qhov twg. Nab Ntsuab thiaj li hais tias, Txiv huab tais, yog li ntawd tsis txhob poob siab. Neb twb tuaj txog lawm, cia kuv mam li siv cov dej hwv huaj ntawd los mus nrhiav, yeej yuav tsum tau xwb. Thaum no lawv thiaj li ncaj qha rau tom lub pas dej hwv huaj. Tus Nab Ntsuab thiaj li txheev tsuag tsuag nws cov khawv koob rau tag nrho xwb ces lawv saib kiag rau hauv lub pas dej, ua cas txawm los mus pom Nab Qha Laj cov tub rog ntag, tiam sis lawv twb raug leej twg muab tua tuag tas lawm thiab ntab nplwb nplos rau saum nplaim dej, tsis muaj ib tug twg muaj sia li lawm. Ub, yog muaj teeb meem dab tsi ua cas Nab Qha Laj cov tub rog ho tuag tas li ntawd? Mas Nab Qha Laj cov tub rog uas raug tua tuag tas ntawd ces yog cov dab ntses los mus tua na. Lawv los mus tua lawv thiaj li coj tau Nuj Sis Lis nrog lawv mus lawm. Thaum lub sij hawm no Nab Ntsuab kuj siv nws cov dej hwv huaj los mus nrhiav txhua nrho rau ib cheeb tsam ntawd los yeej nrhiav tsis pom Nuj Sis Lis li ntag. Cov dej hwv huaj no yeej yog ib co uas muaj tsab peev xwm ntsia pom rau txhua qhov chaw tsis hais nyob saum neej no nyob rau yeeb ceeb teb. Tiam sis qhov tseeb tiag tus dab ntses ntawd los yog ib tug muaj txuj heev. Nws coj tau Nuj Sis Lis mus ua nws me nyuam ces nws yeej paub hais tias nyob tsam ib pliag Nuj Sis Loob lawv yuav raws qab tuaj nrhiav. Ces tus dab ntses moj ntxwv no twb ua khawv koob los mus npas los mus thaiv tag lawm. Txhawm rau qhov kom txawm yuav yog nab yog zaj tuaj los tsis txhob nrhiav tau txoj hau kev los mus rau moj ntxwv lawv teb chaws. Ces thiaj li ua rau cov dej hwv huaj ntawd tsis muaj tsab peev xwm tsom los mus pom moj ntxwv lawv lub teb chaws thiab los mus nrhiav tsis tau Nuj Sis Lis. Thaum uas Nab Ntsuab nws siv tag nws txuj ci thiab tag txoj hau kev lawm, nws thiaj li hais rau Nuj Zaj hais tias, Txiv huab tais, cov dej hwv huaj no muaj tsab peev xwm ntsia pom txhua txhia qhov chaw, tiam sis qhov peb los mus nrhiav tsis tau Nuj Sis Lis no mas tej zaum yuav tsum yog muaj ib tug neeg muaj zoo txuj ci twg, nws coj Nuj Sis Lis coj mus zais lawm, es nws tau ua khawv koob txuj ci los mus npas lawm, thiaj li ua rau kuv cov dej hwv huaj no ntsia tsis pom. Thaum no ces lawv los txawm tsis paub hais tias tus neeg uas coj Nuj Sis Lis mus ntawd lawm yog leej twg, rau qhov hais tias Nab Qha Laj cov tub rog lawv twb los mus nrhiav pom tag puav leej tuag tas li lawm. Ces thiaj li ua rau Nuj Zaj lawv soj tsis tau qab taug tsis tau lw thiab nrhiav tsis tau Nuj Sis Lis na. Yog li ob niam txiv ntses moj ntxwv thiaj li tau coj Nuj Sis Lis coj los mus tu plhws ntshis thiab hlub tas nkaus li yog nkawd ib tug me tub lawm. Ces lub sij hawm kuj dhau los mus tau tsis pes tsawg hnub tom qab ntxiv. Nyob rau ib hnub ntawd thaum uas twb yuav tsaus ntuj, lub hnub twb rov qab dai ncuv rau tim npoo roob qab ntug liab pliv ntawd, Tub Xob zaum rau ntawm qhov rooj txawm hnov ib lub suab nees quaj heev lawm rau puag tim qab ntug tuaj. Tub Xob thiaj li tsa loo hau saib txawm pom ib tug txiv neej yawg caij ib tug nees dawb nrog ib tauv huab khiav yeev tid los. Txawm los mus tsaws luas rau ntawm Tub Xob qab tsib taug, Tub Xob saib no yog txiv nraug cua. Txiv nraug cua thiaj li los mus hais rau Tub Xob hais tias, Tub Xob, zaum tas los kuv los tos koj, koj hais tias kom kuv mus hais txiv huab tais ncua lub sij hawm rau koj nyob cuaj lub hli ntxiv. Yog li lub sij hawm twb txwm lawm, es hnub no kuv los ces yog yuav los mus tos koj nrog kuv wb rov qab lawm qaum ntuj na. Thaum no Tub Xob tsis pom qab yuav ua li cas lauj, nws tsis muaj tsab peev xwm yuav los mus tawv nyom dhau txoj cai. Li cas los txog lub sij hawm caij nyoog thiab huab tais twb tau ncua cuaj lub hli pub nws nyob lawm, ces nws yeej yuav tau nrog txiv nraug cua rov qab. Tub Xob thiaj li hais tias, Txiv nraug cua, ua yog li ntawd wb yuav mus tam sim no los mus thaum twg? Txiv nraug cua thiaj li txawm hais tias, Cia tag kis sawv ntxov wb mam li mus. Tag kis sawv ntxov qaib qua zom zaws ntawd kuv mam li los mus tos koj na. Es hmo no koj muaj dab tsi no ces kav tsij los mus tham qhia koj poj niam me nyuam. Txiv nraug cua hais li tag ces Tub Xob thiaj hais tias, Ua yog li ntawd, kuv poj niam ne, thaum twg nws ho mam li lawv qab los? Txiv nraug cua thiaj li hais tias, Koj poj niam los ntaub noj ntawv haus tas lawm thiab, neb yuav mus ua ke tib hnub, tiam sis kuv yuav coj koj nrog kuv mus thaum sawv ntxov ho tsaus ntuj ces koj poj niam mam li lawv qab los. Txiv nraug cua hais li ntawd tag ces nws txawm cia li sam nees ntws rov qab rau puag tim qab ntug lawm. Ob, thaum no ces cuag nkaus li Tub Xob nws niam paub nws txoj kev tuag lawm ntag. Tub Xob thiaj li txawm tawm plaws los mus rau nram qab tsib taug, los mus txog ntua rau nram lub rooj vag nce kiag los mus rau saum tus ntsa yeej. Nuam yaj los mus saib lub zej lub zog, saib tej vaj tej tsev, ntsia saib niam txiv laj mej pej xeem ib lwm tag nrho, ua rau Tub Xob kho siab zim tsis quaj los kua muag nrog. Ua cas ib sim neej es txawm yuav tag li lawm xwb tiag tiag, nws los mus nyob tau 120 lub xyoo rau hauv lub ntiaj teb no. Kuj yog los mus paub neeg ntiaj teb txoj kev lwj siab kev tu siab kev zoo siab sib txuas pes ntxaws, los mus pom txoj kev zoo nrog rau txoj kev phem, los mus pab thiab cawm tau coob leej ntau tus tib neeg txoj sia, tiam sis kuj tau txov coob leej ntau tus tib neeg tuag mus lawm thiab. Los mus pab tau neej tua tau dab, los mus tau ntau lub xyoo, los mus tsim tau lub zej tsa tau lub zos, los mus muaj poj niam muaj me nyuam, muaj tub muaj kiv puv vaj puv sev. Ua cas zaum no es txawm yuav rov tau ncaim lub ntiaj teb no mus lawm tiag tiag. Tub Xob kuj txawm los mus saib saib lub zej lub zos tag thiab quaj quaj nyuag pliag zoj tsaus ntuj, Tub Xob mam li rov los mus tsev. Hmo ntawd Tub Xob thiaj li hu tag nrho nws poj niam me nyuam, nws tej tub tej kiv tej xeeb ntxwv los mus, thiab hais rau lawv hais tias, Cov me nyuam, nej sawv daws puav leej yog kuv tej tub tej kiv tej xeeb leej xeeb ntxwv. Kuv yeej hlub nej sawv daws tib yam nkaus, xav kom nej txim txiaj, xav kom nej tau lub neej zoo. Tiam sis kuv tus me tub Nuj Zag nws kuj mus nyob deb heev lawm, nws tuaj tsis tau rau ntawm no, ntshe nws yuav tsis hnov kuv sob lus no. Tab sis nej cov me tub me nyuam sawv daws nco ntsoov hais tias sawv daws yuav tsum sib hlub, es thiaj li yuav ua tau lub zog loj. Kwv tij txiv tub tsis txhob sib ua plaub ua ntug ntxhov quav niab rau lub teb lub chaw hnyo. Kuv yug tau nej los muab zoo laj lim tswv yim rau nej, muab zoo khawv koob txuj ci rau nej tag, nej los nyias kuj txawj txawj ntse ntse txaus nyias lawm thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav nkag siab kuv tej lus hais, hais ntau los tsuas ntau thiab xwb. Es kuv laus heev lawm na, kuv twb muaj hnub nyoog 120 lub xyoo lawm, tsis paub xyov kuv yuav nyob txog hnub twg, xyov tag kis lub ntuj yuav tshav los lub ntuj yuav tsaus. Yog hais tias hnub twg tsis muaj kuv lawm no ces nej khaws kuv tej lus, es yuav tsum sib hlub sib pab sib txhawb thiaj li yuav ua tau lub dag zog loj. Txiv tub nkauj muam yawm yij qhov twg tsis yog thiab ua tsis raug lawm los sawv daws ho sib cob sib qhia sib zam lub txim, es thiaj li yuav tsis muaj kev sib tu siab, thiaj li yuav tsis mus txia ua mab ua suav na. Tub Xob kuj tau los mus hais ntau yam ntau tsav rau sawv daws tag. Pw nyob rau hmo ntawd Tub Xob thiaj li hais rau Muam Nkauj Sai tias, Koj niam, kuv yeej hais txiaj hais txhua rau cov me nyuam tas lawm tiam sis tshuav koj. Koj yog kuv tus niam tsev, yog tus uas nyob ntawm kuv ib sab txhawb kuv lub dag lub zog los mus tas li. Es kuv ua neej los mus txog hnub no los yeej vim yog muaj koj. Yog li ntawd kuv ua tsaug rau koj txoj kev ua zoo na. Qhov koj ua lub siab loj siab ntev los mus nrog kuv nyob, los mus tu wb tej tub tej kiv, los mus nrog kuv khwv txij toj txij peg los mus txog rau niaj hnub tam sim no. Es yog hais tias lwm tiam muaj tiag no ces thov koj rov qab los muab kuv tus poj niam dua, ho kuv mam li rov qab los muab koj tus txiv. Tiam sis yog hais tias lwm tiam tsis muaj tiag lawm no ces kuv ua koj ib lo lus tsaug xwb, ua tsaug koj txoj kev ua zoo rau kuv tiam no. Kuv yuav nco ntsoov koj txoj kev zoo mus kom tag kuv sim neej, txawm yuav tuag mus ua dab mus ua tsiaj ua txhu ua dab tsi lawm los kuv yeej yuav nco ntsoov rau hauv nruab siab tsis ploj. Tub Xob kuj los mus hais ntau yam ntau tsav rau Muam Nkauj Sai, nkawd kuj kev tham kev quaj xav txog lub neej kev hluas kev txij nkawm yav tag los mus mas tu siab kawg. Ua cas hnub no yus niam laus lawm tig tsis tau lub sij hawm rov qab, es cas niam tsis txawj plhis li tej me kab me ntsaum, laus lawm ces niam yuav tuag tiag tiag. Ces Tub Xob yeej qhia tag txhua yam rau nws hais tias tej zaum kaj ntug tag kis ces Tub Xob yuav tso lub ntiaj teb no tseg lawm. Ces kaj ntug los mus rau tag kis ntawd thaum qaib qua zom zaws pom kev txoog pom kev dawb vog, Muam Nkauj Sai nws hnov los, nws tig los mus saib Tub Xob kuj tseem pw rau ntawm nws ib sab qi muag nti. Muam Nkauj Sai thiaj li txawm diaj diaj Tub Xob thiab hais tias, Koj txiv, sawv os, pom kev lawm, es sawv los mus ntxuav muag tso, wb yuav mus ncig xyuas wb tej liaj tej teb, ncig xyuas wb tej qoob tej loo, ncig xyuas niam txiv laj mej pej xeem zej tsoom sawv daws. Tiam sis diaj npaum cas los Tub Xob pw qi muag nti tsis sawv rov los zoo li txhua txhua tag kis. Muam Nkauj Sai yeej paub hais tias Tub Xob tuag lawm, tiam sis vim yog nws yeej ntseeg tsis tau tej kev tshwm sim ntawd, nws tseem xav kom txhua yam txhua tsav zoo li qub. Nws thiaj li rov qab los mus diaj hais tias, Koj txiv, sawv los mas, ua cas tag kis no koj tsis sawv li na? Sawv los ntxuav muag tso, wb yuav mus ncig xyuas niam txiv laj mej pej xeem os. Los Tub Xob yeej tsis nti tsis hnov li lawm. Muam Nkauj Sai ib ke tsa ib ke quaj, quaj quaj los mus ib tsam pw rawv rau ntawm Tub Xob lub me xub ntiag. Ob, Tub Xob tuag lawm tiag tiag lauj. Ces nws mam li mus hais Nuj Toog lawv los. Nuj Toog lawv sawv daws txawm los mus quaj quaj hu hu lawv txiv ib tsam. Nuj Tooj thiaj li hais rau lawv hais tias, Peb txiv yug tau peb tsis muaj pes tsawg leej, yug tau kuv thiab Nuj Zaj wb xwb. Tiam sis Nuj Zaj wb twb los mus yug tau nej cov me tub me nyuam coob coob tas zog. Yog li hnub no peb txiv tsis nrog peb nyob lawm, ces peb yuav muab peb txiv los mus ua kev cai dab qhuas. Tiam sis tso xov mus rau Nuj Zaj kom Nuj Zaj tuaj seb tuaj txog peb ho yuav ua li cas los mam li ua. Ces thiaj li txawm sau tsuag tsuag tau ib daim ntawv pav kiag rau ib tug noog ka taw tso plhuav tus noog ntawd thiaj li ya ncaj qha mus lawm. Ua cas nyob kiag rau hnub ntawd hnub qaij nrus liab pliv rau tim npoo roob ces Muam Nkauj See yeej tsis mob qhov twg li na, nws cia li tuag kiag lawm thiab lauj. Thaum no ho ua rau Nuj Toog lawv rov qab los mus quaj ib pluag. Twb dhau los mus tau peb plaub hnub rau puag tom qab ces Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd mam li tuaj txog. Nkawd tuaj rau sab nruab dej tuaj xwb thiab nkawd muaj tsab peev xwm txawj yaj txawj yees txia ua tau nab ua tau zaj ces thiaj li tuaj txog sai heev. Nuj Zaj tuaj txog, Nuj Zaj txawm tuaj quaj quaj tag, ces thiaj li sib tham hais tias yuav muab Tub Xob thiab Muam Nkauj See nkawd coj los mus ua kev cai dab qhuas kom txwm 15 hnub mam coj mus zais. Ces thiaj li txawm muab Tub Xob thiab Muam Nkauj See nkawd coj los mus ua paj ua xo tau 15 hnub txwm nkaus li hais no na. Yog li lub sij hawm thaum txiv nraug cua nws coj Tub Xob rov qab los mus txog rau saum qaum ntuj, Tub Xob thiaj li hais tias, Txiv nraug cua, wb twb los mus txog qaum ntuj lawm, uas yog li ntawd wb yuav mus rau qhov twg txuas ntxiv thiab ua cas ho tsis pom kuv poj niam lawv qab los li? Txiv nraug cua thiaj li hais tias, Tub Xob, cia kuv coj koj mus ntsib txiv huab tais ua ntej tso seb koj rov qab los lawm txiv huab tais ho yuav muaj dab tsi hais rau koj. Mas nyob li ntawm Tub Xob qhov uas nws nqis los mus rau ntiaj teb no ces yog huab tais xa nws coj los mus rau txim xwb na. Vim yog Tub Xob tau ua txhaum txoj kev cai nyob rau saum qaum ntuj. Thaum nws tau rab taus xob ces nws tau siv rab taus xob ntawd los mus tua cov neeg qaum ntuj. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd los tab tom nyob rau ntiaj teb dab tsov dab ntxwg nyoog hlob heev li, ces thiaj li yuav xa Tub Xob coj los mus rau txim rau ntiaj teb los mus pab thiab cawm neeg ua txoj kev zoo ntxuav txoj kev phem, los mus nyob rau hauv ntiaj teb es kom thiaj li paub neeg ntiaj teb txoj kev lwj siab ntxhov plawv, paub txog txoj kev quaj ntsuag. Mas tiag tiag ces ntiaj teb tsuas yog ib qho chaw los mus ua qhua. Nyob li ntawm cov neeg qaum ntuj ces ntiaj teb tsuas yog ib txoj kev uas lawv raug lub txim es lawv los mus nyob lawv lub txim xwb. Thaum no ces Tub Xob rov qab los mus txog rau saum qaum ntuj, mas qaum ntuj thiab ntiaj teb ces sib txawv deb. Nyob saum qaum ntuj ib hnub ces nyob rau ntiaj teb twb yog 10 lub xyoo lawm. Nyob saum qaum ntuj ob hnub xwb ces nyob rau ntiaj teb twb yog 20 lub xyoo lawm. Ces Tub Xob los mus nyob tau 120 lub xyoo rau hauv ntiaj teb nyob rau saum qaum ntuj nyuam qhuav yog 12 hnub xwb no na. Thaum no txiv nraug cua thiaj li hais tias, Tub Xob, koj rov los txog lawm ces cia kuv coj koj mus ntsib huab tais ua ntej tso seb huab tais hais cas. Ces txiv nraug cua thiaj li coj Tub Xob los mus ntsib huab tais. Huab tais thiaj li tau hais rau Tub Xob hais tias, Tub Xob, yav tag dhau los mus ntawd koj lub txim yog lub txim loj heev na, vim koj tau tua neeg qaum ntuj tuag coob leej ntau tus. Tiam sis hnub no koj tau mus nyob puv 120 lub xyoo hauv ntiaj teb rov qab los txog, mus ua txoj kev zoo ntxuav txoj kev phem, mus pab thiab cawm tau coob leej ntau tus tib neeg txoj sia, rhuav tshem tau ntau tus dab tsov dab ntxwg nyoog. Yog li ntawd hnub no koj rov los txog koj tsis muaj txim dab tsi lawm na. Ces kuv yuav muab ib txoj hauj lwm rau koj ua tus mus saib xyuas. Tub Xob thiaj li hais tias, Txiv huab tais, yog li ntawd koj yuav kom nyuag yaus mus ua dab tsi? Txiv huab tais thiaj li hais tias, Koj yog tus muaj rab taus xob, ces koj yuav tau los mus pab txiv nraug cua saib xyuas kev ruaj ntseg, tso dej nag los mus rau hauv ntiaj teb. Tsis tas li ntawd, koj saib yog hais tias nyob rau hauv ntiaj teb leej twg ua txhaum cai los koj muaj tsab peev xwm rau txim tau rau nawb. Ces thaum no huab tais qaum ntuj thiaj li tau tso Tub Xob los mus pab txiv nraug cua leg nws txoj hauj lwm lawm. Yog li thaum twg ntuj yuav los nag peb saib ces peb thiaj li pom hais tias ua rau cua hlob hlob na. Cua hlob hlob ces ntuj dub nciab cua nplawm ntws ces xob nroo nrov ntig ntwg thiab ntag ces ntuj mam li los nag. Qhov no ces yog txiv nraug cua thiab Tub Xob nkawd ob txoj hauj lwm ntag. Thiab tsis tas li ntawd yog hais tias leej twg siab phem siab tsis zoo ua txhaum lub ntuj txhaum lub teb los yog hais tias twv xob. Ces tub xob nws thiaj li tau xuas nws rab taus xob ntawd los mus tua. Li tej thaum uas ntuj los nag loj loj es xob cia li tua tej teg nrov rhej nrov ntwg rau puag tim tej roob uas nws tawm txim liab pes vog los yog ceg ntoo ntshua tas ntawd ces yeej yuav tsum yog muaj neeg ua txhaum lawm na. Tsis muaj neeg ua txhaum los yuav tsum yog muaj ib tug tsiaj ib tug dab tsi los mus twv li lawm es xob thiaj li tua. Ces txij li qhov ntawd los mus txawm tub xob nws yuav tag nws lub yim txwv nyob rau hauv ntiaj teb lawm los tej nyuag dab txeej dab qus dab toj dab pes dab hav zoov dab hav dej thiaj li tsis tau luag yuav lam tau lam los mus muab neeg rau tej yam kev yam ncua rau tej hav dej. Yog muab tsawg thiab tub xob tsis pom ces tsis ua cas, yog muab ntau thiab tub xob pom ces tub xob yeej tua pov tseg xwb ntag. Thiab yog hais tias leej twg ho muaj kev lwj siab ntxhov plawv, noj tsis qab nyob tsis zoo pw tsis tsaug, muaj mob muaj nkeeg, hu txog tub xob, thov txog tub xob dag tub xob zog los tub xob yeej tseem los mus pab quj qees. Ces nyob li ntawm tub xob lub yim txwv uas nws los mus nyob tau 120 lub xyoo rau hauv ntiaj teb kuj tsuas los mus xaus li no lawm xwb. Yog li kuv yuav los mus piav me ntsis txog tub xob lub neej nyob rau saum qaum ntuj. Ua cas lub sij hawm ntawd ces tub xob los mus nrhiav rau qhov twg los nrhiav tsis tau muam Nkauj See li. Neeg qaum ntuj coob coob tas zog tiam sis nrhiav txog qhov twg los tsis muaj ib tug yog muam Nkauj See. Tub xob thiaj li rov qab los mus noog txiv nraug cua thiab tias, Txiv nraug cua, ua cas kuv twb los mus tau npaum li no hnub es kuv yeej nrhiav tsis tau muam Nkauj See li, yog muam Nkauj See mus rau qhov twg lawm? Txiv nraug cua thiaj li hais tias, Tub xob, ntawm no yog peb neeg qaum ntuj qhov chaw nyob xwb. Yog hais tias koj xav pom muam Nkauj See no ces koj mus rau puag tim Yawm Saub nawb. Koj mus noog Yawm Saub, Yawm Saub mam li qhia koj. Ces tub xob thiaj li txawm ncaj qha mus cuag Yawm Saub. Tub xob thiaj li hais tias, Yawm Saub, ua cas kuv nrhiav muam Nkauj See los mus tau ob peb hnub no nrhiav tsis tau muam Nkauj See li. Koj puas paub muam Nkauj See mus nyob rau qhov twg lawm? Yawm Saub thiaj li hais tias, Tub xob, tos koj nrhiav tsis tau muam Nkauj See los koj thiab muam Nkauj See neb zoo sib txawv ne, neb tsis zoo ib yam. Koj yog neeg qaum ntuj, ho muam Nkauj See yog neeg ntiaj teb. Koj los no ces koj thiaj li rov qab los mus nyob rau qaum ntuj lawm. Muam Nkauj See los no ces tsuas yog nws los mus hloov dua ntaub noj ntawm hauv tshiab xwb. Es kuv twb tau xa muam Nkauj See mus thawj thiab lawm na. Thaum Yawm Saub hais li tag nrho ces txawm ua rau tub xob nws hnov nws lub siab mob ncu nco. Nws thiaj li mam paub qhov tseeb hais tias nws thiab muam Nkauj See tsis yog zoo ib yam. Muam Nkauj See ces tsuas yog ib tug neeg nrog dig nyob rau ntiaj teb. Nws mus nyob tag nws lub hnub nyoog ces rov qab los hloov dua ntaub noj ntawm hauv tshiab ces rov qab mus rau hauv lawm xwb. Ho tub xob no mas nws yog ib tug neeg qaum ntuj, es tsuas yog nws ua txhaum txoj kev cai qaum ntuj, yog li ntawd lawv thiaj li xa nws mus rau txim rau hauv xwb. Thaum no kuj ua rau tub xob lub siab ntxhov li hnyo. Tub xob thiaj li hais tias, Yawm Saub, yog li ntawd no muam Nkauj See twb mus thaum twg lawm? Yawm Saub thiaj li hais tias, Muam Nkauj See nyuam qhuav mus zoj ib nyuag pliag no lawm xwb. Ua rau tub xob lub siab quaj rhi. Tub xob thiaj li hais tias, Yawm Saub, yog li ntawd no thov koj cia kuv pom ib nyuag pliag seb yog muam Nkauj See mus nyob rau qhov twg lawm os. Yawm Saub txawm xav xav thiab hais tias, Ua li ntawd los tau, tiam sis kuv tsuas cia koj pom ib nyuag pliag xwb thiab tom qab ntawd ces koj rov qab mus na, vim qhov chaw ntawm no tsis yog koj qhov chaw, koj yuav tuaj nyob tsis tau ntev rau ntawm no thiab. Tub xob thiaj li hais tias, Ua li ntawd tsuav koj cia kuv pom muam Nkauj See ib nyuag pliag kom kuv zoo siab xwb ces kuv mam li rov qab. Ces Yawm Saub thiaj li qhib kiag rooj ntug rau tub xob saib. Tub xob xauj los mus, ces muam Nkauj See twb tau los mus xeeb rau ib tsev Hmoob lawm. Tsev Hmoob ntawd los kuj yog ib tsev Hmoob muaj txiag nplua nuj, kuj nyob xwm teb xwm chaw thiab. Muam Nkauj See twb los mus yug tau ob lub xyoos rau hauv ntiaj teb lawm no na, ces nyob rau saum qaum ntuj nyuam qhuav yog ib nyuag pliag xwb. Ob, thaum no ua rau tub xob lub siab quaj rhi, xav lawv muam Nkauj See qab mus lawm xwb, tsis xav nyob rau saum qaum ntuj li. Txawm nyob rau saum qaum ntuj yuav tsis txawj laus tsis txawj tuag, tsis muaj kev lwj siab ntsim plawv, los ua cas zoo nkaus li tub xob yeej tsis xav nyob rau saud li lawm. Thaum no Yawm Saub thiaj li rov qab muab rooj ntug kaw kiag rau thiab hais tias, Tub xob, kuv tsuas cia koj saib me ntsis li ntawd xwb, es koj rov qab mus na, vim hais tias koj tsis yog neeg ntiaj teb, ces koj yuav nqis rov qab mus tsis tau rau hauv lawm. Yog koj nqis mus rau hauv ces yuav txhaum kev cai thiab ib pliag huab tais paub ces huab tais ho yuav rov qab rau txim rau koj. Ces Tub Xob thiaj li txawm ua ib siab rov qab los mus rau paub tim nws qhov chaw lawm. Tiam sis nws lub siab mas yeej quaj rhi nco txog Muam Nkauj See tas li. Yog li ntawd muaj tej thaum tshav ntuj nrig los Xob thiaj li nroo nrov ntig ntwg rau paub tim tej tuaj, ces yog Tub Xob pheej nroo pheej seev no na. Yog li no lawm tod kuv ho yuav rov qab los mus tham txog Nuj Sis Lis lub neej uas nyob rau hauv ntiaj teb. Thaum uas ob niam txiv dab ntses uas yog Moj Ntxwv nkawd coj tau Nuj Sis Lis los mus ntawd, nkawd kuj hlub Nuj Sis Lis thiab saib Nuj Sis Lis zoo tam li yog nkawd ib tug me nyuam uas nkawd yug kiag. Nkawd kuj tau nthuav qhia nkawd tej khawv koob txuj ci rau Nuj Sis Lis, cob qhia kom Nuj Sis Lis paub txog lub neej uas nyob rau sab qab tiv txwv ntawd kom zoo tib yam nkaus li yog ib tug dab ntses. Tsis tas li ntawd los ob niam txiv dab ntses tseem tau qhia kom Nuj Sis Lis paub txog tsiaj hav dej tej lus nrog rau tsiaj nruab nqhuab tej lus tib si thiab. Nuj Sis Lis kuj yog ib tug me nyuam neeg uas lub hlwb khiav tau zoo thiab khiav tau ceev heev. Tej uas ob niam txiv dab ntses tau qhia rau Nuj Sis Lis ces Nuj Sis Lis yeej los mus kawm tau tag li. Tiam sis lub sij hawm no txawm ob niam txiv dab ntses yuav hlub Nuj Sis Lis thiab saib Nuj Sis Lis zoo tam li yog nkawd ib tug me nyuam, los kuj tseem muaj ntau tus dab ntses uas nyob rau hauv hav dej hauv, lawv ntxub thiab tsis nyiam Nuj Sis Lis li, vim Nuj Sis Lis muaj lub cev ntaj ntsug zoo tsis thooj lawv, thiab Nuj Sis Lis muaj lub laj lim tswv yim ntse tshaj lawv lawm. Ces cov dab ntses ntawd mas yeej tseem yuav nrhiav txhua txhia txoj hauv kev los mus txov seb los mus tua puas tau Nuj Sis Lis pov tseg xwb. Lub sij hawm kuj dhau los mus ceev heev, tsis ntev twb tau 10 lub xyoo lawm. Thaum no Nuj Sis Lis muaj 10 lub xyoo, yog ib tug me nyuam tub uas ntxim hlub thiab ntxim nyiam heev li. Nyob los muaj ib hnub ntawd ces ob niam txiv dab ntses kuj txawm yuav tawm mus ncig ntuj ncig teb lawm. Nkawd thiaj li tau hais rau nkawd cov neeg ntawd hais tias kom zov thiab saib xyuas Nuj Sis Lis kom zoo, tsis yeem pub Nuj Sis Lis mus rau qhov twg. Nyob tsam ib pliag ho muaj kev phom sij li cas tshwm sim rau Nuj Sis Lis thiab. Ces nkawd thiaj li tau tawm tuaj mus ncig ntuj lawm. Thaum no nkawd tsis paub hais tias nyob rau hauv nkawd lub teb chaws muaj coob leej ntau tus dab ntses uas tsis nyiam Nuj Sis Lis. Muaj ib txhia ces lawv cia li khaws ntxub Nuj Sis Lis qhov Nuj Sis Lis tsis zoo thooj li lawv xwb. Ho muaj ib txhia ces lawv kuj ntshai nyob tsam lwm hnub Nuj Sis Lis loj tuaj los yog ob niam txiv dab ntses Moj Ntxwv ntawd nkawd laus lawm, es nkawd ho yuav tso nkawd lub meej mom rau Nuj Sis Lis sawv los ua tus kav tswj cov dab ntses ntawd. Pab pawg dab ntses uas xav li ntawd ces txawm yog Moj Ntxwv tus kwv uas yog Mauj Xwm ntag. Ces lub sij hawm no Mauj Xwm saib zoj Moj Ntxwv nkawd ob niam txiv tsis nyob lawm lauj. Mauj Xwm saib zoj tab tom zoo hwv tsam rau lawv. Mauj Xwm lawv thiaj li nkag plho los mus rau hauv tsev. Ces thaum Moj Ntxwv nkawd yuav tawm mus mas nkawd yeej tseg ib co neeg kom nyob zov thiab saib xyuas Nuj Sis Lis kom zoo. Thaum no Mauj Xwm lawv txawm nkag plho los mus rau hauv tsev thiab yuav muab Nuj Sis Lis tua. Ces cov dab ntses uas lawv zov Nuj Sis Lis ntawd thiaj li tau los mus cheem thiab tsis pub Mauj Xwm lawv ua li cas rau Nuj Sis Lis. Mauj Xwm thiaj li nthe nqho rau cov dab ntses ntawd thiab hais tias, nej puas paub tias tus nyuag ko yog ib tug me nyuam neeg yaj ceeb xwb, nej tseem yuav los mus pov thaiv nws thiab los? Nws muaj cev nqaij daim tawv pluaj siab pluaj ntsws tsis zoo li peb. Nej puas paub tias ib hnub tom ntej no nws loj tuaj, nws yog tus yuav los mus rhuav tshem peb lub nroog ntawm no ntag. Yog li nej cia li muab tus nyuam neeg ko rau kuv tam sim no. Tiam sis Moj Ntxwv cov neeg ntawd lawv ib txwm saib xyuas thiab tu Nuj Sis Lis los mus, lawv yeej paub tias Nuj Sis Lis yog ib tug neeg zoo thiab. Lawv thiaj li tsis kheev Mauj Xwm los mus ua li cas rau. Ces thaum no thiaj li tau muaj kev sib ntaus sib tua. Nyob li ntawm Mauj Xwm thiab nws cov neeg mas coob dua thiab lawv muaj txuj tshaj, ces lawv thiaj li tau muab Moj Ntxwv cov neeg uas saib xyuas Nuj Sis Lis ntawd tua yuav luag tag, tshuav kiag ob tug lawm xwb ntag. Nkawd saib zoj tsis tau lauj, yuav tsis muaj tsab peev xwm los mus tawm tsam tau Mauj Xwm, ces nkawd thiaj li tau coj Nuj Sis Lis khiav. Lawv thiaj li sib raws tuaj mus, ces ob tug dab ntses ntawd saib zoj, hais txog yuav khiav xwb ces ntshe khiav tsis yeej lawm thiab, ces cia wb muab Nuj Sis Lis coj khiav tawm los mus rau nruab nqhuab. Nkawd thiaj li tau muab Nuj Sis Lis coj tawm plaws los mus rau nruab nqhuab, hais rau Nuj Sis Lis hais tias kom Nuj Sis Lis cia li khiav mus rau tom hav zoov, mus rau qhov twg los xij, kav tsij mus xwb tsis txhob rov qab los rau hav dej. Mas cov dab ntses ntawd no ces lawv mus tsis tau rau sab nruab nqhuab na. Ces thaum no Nuj Sia Lis thiaj li khiav tawm plaws rau tim ntug dej, khiav ib nyuag sab deb muaj thaj tsam li ib lub ntsis ntoo rau pem toj zog, Nuj Sia Lis tig hlo rov qab los mus saib xwb ces Mauj Xwm lawv twb los mus muab ob tug neeg uas coj Nuj Sia Lis khiav tuaj ntawd tua tuag tas ntshav liab vog rau nram ntug dej lawm. Tiam sis kuj zoo qhov hais tias Mauj Xwm lawv tsis muaj cuab kav tawm los rau saum nruab nqhuab thiab. Ces txawm ua rau Nuj Sia Lis ntshai heev, Nuj Sia Lis cia li maub khiav ncaj qha qhov ntawd los mus rau tom hav zoov lawm. Mauj Xwm lawv los yeej xav hais tias nyuag Nuj Sia Lis no, yog nws khiav mus rau tom hav zoov lawm ces ib ntsis nws yeej kawg raug dab raug tsov muab tom noj xwb xwb yeej yuav tsis dim, vim nyob rau ib cheeb tsam ntawd tsis muaj leej twg tuaj txog, deb zej deb zos, thiab nyob rau ib cheeb tsam ntawd ces yog dab tsov, yog hma tej chaw nyob chaw ntoj ncig xwb. Yog li thaum no Mauj Xwm lawv thiaj li txawm muab ob tug dab ntses uas tuag ntawd luaj zog coj los mus ntsaws kiag rau qhov zeb ces lawv thiaj li khiav rov qab tag nrho rau sab qab tiv txwv lawm. Lub sij hawm uas Nuj Sia Lis nws khiav los mus rau tom hav zoov, nws hnov nyuag nas nyuag noog, nyuag nraj yij ho huam quaj thiab kau ces nws mloog cov suab ntawd mas yog suab hais lus. Vim yog hais tias nws los mus nrog ob niam txiv ntses moj ntxwv nyob, ces ob niam txiv ntses no nkawd tau muab txuj muab ci rau Nuj Sia Lis, thiab tau qhia txog txoj kev txuas ncauj txuas lus ntawm cov tsiaj nruab deg los mus rau tsiaj nruab nrag rau Nuj Sia Lis tas lawm. Nuj Sia Lis mloog tej nas tej noog ntawd quaj thiaj li yog suab hais lus zom zaws. Thaum no Nuj Sia Lis thiaj li tsa suab hlo hu hais tias seb lawv nyob rau qhov twg thiab puas muaj leej twg nyob ze ntawd. Nuj Sia Lis kuj tsa suab hlo hu ob peb suab ua cas tej suab nas suab noog ntawd txawm cia li ntsiag tag nrho lawm. Thaum no ces twb yog cov nas cov noog ntawd hnov Nuj Sia Lis hu lawv, es lawv tab tom dhia los mus xauj seb yog leej twg lawm ntag. Tib pliag zoj xwb ua cas Nuj Sia Lis txawm hnov khiav hauv av los mus los khiav nrov pij poog, ya thiab dhia saum ntoo los mus los dhia ua nws ceg xyoob ceg ntoo co ua zog txoog los mus. Thaum no ces ho tig ua rau Nuj Sia Lis ntshai lauj, tsis paub xyov yog tus xwm zeej dab tsi ua cas yuav mus ua rau ceg xyoob ceg ntoo co ua zog txoog thiab nplooj hmab nplooj ntoo poob zeeg ntshaw li los mus rau nws lawm. Tiam sis nws ua twb zoo xauj tuaj mus no yog nas noog xwb. Thaum no cov nas cov noog ntawd los kuj txawm cev taub hau zom zaws saum tej ntsis xyoob ntsis ntoo los mus xauj nws thiab. Cov nas cov noog ntawd thiaj li txawm sib ntxhi zom zaws thiab hais tias, Ub, ua cas cia li lam muaj ib tug nyuam neeg tuaj txog rau ntawd? Ntshe muaj neeg tuaj ze rau ib cheeb tsam no lawm pob. Muaj ib txhia ho hais tias, Tej zaum ntshe yog nws poob zoo los yog nws niam nws txiv tsis yuav nws lawm. Thaum cov nas cov noog quaj zom zaws sib ntxhi li ntawd, ces lawv xav tias ntshe Nuj Sis Lis tsis paub lawv tej lus. Tiam sis qhov tseeb tiag ces Nuj Sis Lis twb paub cov lus tsiaj ntawd zoo heev li. Nuj Sis Lis thiaj li txawm hais hauv no tuaj mus hais tias, Nyob zoo cov phooj ywg, nej yog leej twg? Thaum Nuj Sis Lis tsa suab hlo hais li ntawd xwb ces ua rau cov nas noog ceeb tag nrho, xav zoj hais tias tus nyuam neeg hauv ua cas yog leej twg yuav mus paub peb cov lus li, ntshe yog dab lauj. Ces ua rau cov nas noog ntawd ceeb, lawv thiaj li txawm nkaum zom zaws rov qab rau saum cov ntsis xyoob ntsis ntoo uas ntxhov ntxhov saud lawm. Tiam sis lawv nkaum zoj tsis muaj dab tsi thiab ntsiag txiaj ntsiag to xwb, ces lawv thiaj li maj mam rov qab tawm zom zaws thiab cev taub hau los mus xauj Nuj Sis Lis. Nuj Sis Lis nws tseem nyob nws tib pob rau hauv. Cov nas cov noog ntawd thiaj li hais tias, Me nyuam neeg, yog ua cas koj thiaj li paub peb tej lus? Nuj Sis Lis thiaj li rov qab teb hauv tuaj hais tias, Ob, twb yog kuv niam thiab kuv txiv qhia kuv xwb os. Kuv tsis yog neeg, kuv yog ib tug me nyuam dab ntses. Cov nas thiab cov noog ntawd thiaj li txawm ceeb tag thiab tig zom zaws los mus sib ntsia, lawv thiaj li hais tias, Me nyuam dab ntses no los? Thaum no lawv thiaj li maj mam pib nqis zom zaws saum tej ntsis xyoob ntsis ntoo los mus xauj Nuj Sis Lis, thiab luag zom zaws hi hi ha ha los mus rau Nuj Sis Lis hais tias, Koj twb tsis yog me nyuam dab ntses sav, koj yog me nyuam neeg xwb. Tib lub sij hawm thaum cov nas cov noog tseem luag zom zaws thiab quaj zom zaws ntawd, ces txawm cia li hnov tib lub suab tsov nyooj laug laws nrov mlaug dhia tib plhaw txaij nraug zees, ntxoov nyos tod los mus npog nkaus ntawm qhov chaw ntawd, ua rau cov nas noog ntawd ces ceeb tag nrho thiaj li txawm sib tw ya quaj nrov qig qag rov qab rau puag tom hav zoov tag nrho lawm. Tiam sis nyob li ntawm Nuj Sis Lis ces nws yeej tsis nco qab yuav ntshai yuav ceeb li, vim nws twb tsis paub hais tias tus ntawd yog tsov. Thaum no tus tsov thiaj li zam zis los mus nyooj laug lawm thiab hais tias, Me nyuam neeg los sav, zaum no ces kawg tau ib pluag qab lauj. Nuj Sis Lis thiaj li hais tias, Koj yog leej twg? Tus tsov ntawd saib zoj Nuj Sis Lis tsis paub dab tsi, nws thiaj li txav zog los mus hnia Nuj Sis Lis ntsuj ntshiv thiab hais tias, Kuv ces txawm yog tus yuav coj koj mus nrhiav koj niam koj txiv ntag. Nuj Sis Lis thiaj li hais tias, Yog li ntawd, thov koj pab coj kuv mus nrhiav kuv niam kuv txiv thiab. Tus tsov ntawd thiaj li hais tias, Tau kawg, los kuv mam li ev koj. Ces txawm muab Nuj Sis Lis tsaws hlo rau saum nws dab qaum, nws thiaj li ua ntsej muag luaj nyuj nyav thiab ris kiag Nuj Sis Lis mus lawm. Tiam sis nyob rau ib cheeb tsam ntawd txawm muaj ib tug Yawm Saub. Lub sij hawm no ces twb ua rau tus Yawm Saub ntawd nws los mus pom txhua yam tas lawm. Nws paub tias tus tsov ntawd tab tom yuav muab Nuj Sis Lis ris coj mus noj ntag. Thaum tus tsov muab Nuj Sis Lis ris los mus txog ntua rau tim lub qab tsuas tus tsov qhov chaw nyob, thiaj li txawm muab Nuj Sis Lis tso kiag rau tid. Nuj Sis Lis thiaj li hais tias, Ua cas ho tsis pom kuv niam kuv txiv nyob rau qhov twg? Tus tsov ntawd thiaj li hais tias, Ib pliag tom ntej no ces koj yeej yuav pom xwb. Ces Nuj Sis Lis saib tus tsov ntawd txawm cia li los mus hov hov nws cov rau ho, los mus hov hov kaus lawm ntag. Nuj Sis Lis thiaj li hais tias, Puas yog koj tab tom dag kuv xwb? Yog hais tias koj tsis coj kuv mus nrhiav kuv niam kuv txiv los tsis ua cas, cia kuv mam li mus kuv. Nuj Sis Lis thiaj li txawm sawv tsees thiab tig hlo rov qab. Tus tsov thiaj li zam zis los mus thaiv kiag Nuj Sis Lis kev thiab hais tias, Koj tseem yuav mus rau qhov twg thiab? Zaum no ces koj kawg yog kuv zaub xwb. Txawm nyooj laug laws rau Nuj Sis Lis, tiam sis Nuj Sis Lis twb tsis muaj qhov yuav ceeb yuav ntshai li. Nuj Sis Lis thiaj li nam ntiag los mus. Tus tsov ntawd thiaj li tsa hlo nws sab tes npuaj tib teb rau Nuj Sis Lis no ua cas cia li hnov ib qho dab tsi ya nrov fwj los mus ua nws tus tsov ntawd fee hlo qaug pes coog rau sab tod. Tus tsov ntawd mam li tsa loo hau los mus saib kiag rau saum ib lub pob zeb no, txawm pom ib tug Yawm Saub sawv tib pob rau saud. Tus Yawm Saub ntawd ces npua ib daim tawv nyuj qus daj li, ho tib tug hwj txwv thiab plaub ntev ntev tas zog twb pib txheeb los yog pib dawb lawm. Thaum no tus tsov pom dheev tus Yawm Saub ces tus tsov thiaj li ua ntsej muag hnyav zog, zam zis los mus ntag. Tus tsov zam zis los mus txog ntua rau hauv qab pob zeb ces tus tsov thiaj li dhia tib plhaw rau sab tid, dhia tib plhaw rov qab los mus rau ntawm lub pob zeb nce nto plaws rau saud ua cas twb tsis pom tus Yawm Saub nyob rau saud lawm thiab. Tus tsov thiaj li xam ntsig pes leev ua cas tus Yawm Saub twb ho nyob rau qab pob zeb lawm. Tus tsov haj yam chim, tus tsov thiaj li dhia tib teb saum no los mus mos yos tus Yawm Saub no ua cas nrov poog rau hauv ces yog tib lub pob ntoo lwj xwb ua nws lub pob ntoo ntawd tawg ntsoog ntxaws nkoj cag tag nrho, ua rau tus tsov zuav zog rau ntawd sawv tsees tau los ncho ncho taub hau, saib ces tus Yawm Saub twb rov qab nyob rau saum lub qaum pob zeb lawm. Tus tsov haj yam chim tshaj qub tuaj, tus tsov thiaj li rov qab tib plhaw tim ub tib plhaw tim no, nce hlo rau saum lub pob zeb dua. Tiam sis ua cas nws nce los mus txog rau saud, ces ho tsis pom tus Yawm Saub dua lawm thiab. Xam kiag los mus rau qhov twg los du lug xwb tsis pom tus Yawm Saub li lawm. Ho saib rov qab los mus rau tom Nuj Sis Lis los ua cas tsis pom Nuj Sis Lis lawm thiab. Txawm ua rau tus txiv tsov ntawd mas chim kawg nkaus, nws thiaj li quaj ib suab nrov nrov ua nws hav yeem lug rau ub rau no. Lub sij hawm ntawd ces tus Yawm Saub kuj tau coj Nuj Sis Lis los mus nrog tus Yawm Saub ntawd nyob lawm. Nuj Sis Lis thiaj li tau hais rau tus Yawm Saub ntawd hais tias nws yog leej twg. Nws thiaj li hais rau Nuj Sis Lis hais tias nws yog Yawm Saub. Nuj Sis Lis thiaj li hais tias yog li ntawd, kom nws pab coj Nuj Sis Lis mus nrhiav Nuj Sis Lis niam thiab txiv. Nyob li ntawm Nuj Sis Lis lub sij hawm ntawd ces nws los mus nrog ob niam txiv moj ntxwv nyob loj hlob ces nws tsuas paub tias nws niam nws txiv yog ob niam txiv moj ntxwv los yog ob niam txiv dab ntses lawm xwb. Nws twb tsis paub tias nws niam nws txiv yog neeg no na, rau qhov nkawd yeej coj Nuj Sis Lis los mus paub thaum Nuj Sis Lis me me lawm. Ces Nuj Sis Lis thiaj li hais li rau tus Yawm Saub, ces Yawm Saub thiaj li hais tias, tau kawg los mas me tub, kuv mam li coj koj mus nrhiav koj niam koj txiv, tiam sis koj yuav tau nrog kuv nyob rau ntawm no, thiab koj yuav tau ua li kuv hais, mas kuv thiaj li yuav coj koj mus nrhiav koj niam koj txiv nawb. Yog li ntawd ces cov phooj ywg, cov niam cov txiv, tsoom saib cov mloog txhua tus, nyob li tub ntsuag tsov ntu no ces kuv tsuas muab tham coj los mus cheem tseg li no thiab xwb. Es kuv vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, yuav muaj txoj kev lom zem nrog rau lub suab dab neeg thiab txoj kev tham. Es sawv daws los ho rub lub siab ntev tos seb nyob li tub xob ntu tseem npaj npaj yuav coj los mus tham rau hnub txuas ntxiv tom ntej no, ho yuav yog ib ntu tham tau lom zem thiab muaj ceem npaum li cas, thiab nyob li ntawm Nuj Sis Lis tus kheej ne, nws ho yuav mus nrhiav puas tau nws niam thiab nws txiv. Es peb mam li rov qab los mus sib ntsib nyob rau hnub tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Muaj lus ua tsaug ntau.